Koiv maaih domh mbiungc nziaaux mbuonx daaih, dauh dauh baamh mienh zungv buangh hnangv naaiv. Buangh zuqc naanc zingh hnangv domh mbiungc nziaaux mbuonx wuom. Maaih haaix dauh haih tengx duqv yie? Maiv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh maiv jienv mbuo, mbenc ziangx daaih tengx hnyouv maux nyei mienh, gan win nzuonx daaih kaux Ziouv Yesu nyei en, bun Tin-Hungh ganh dorh mbuo nyei maengc. Kaux mbuo nyei Tin-Hungh, kaux mbuo nyei Yesu, Ziouv se dongh domh mbaengx buonc haic. Yesu dongh Tin-Hungh, Ziouv ganh dongh domh qaqv, tov bun qaqv yaac zouv torngv daaih ngaengc jienv. Yangh naaiv diex, yie ganh nduqc dauh maiv zuqc mborqv jaax, weic Tin-Hungh maaih lingc hingh jiex daaih nyei qaqv zorqv zuiz, tov Ziouv zorqv yie dongh yie. Hnangv domh koiv maaih domh mbiungc nziaaux buonc daaih, dauh dauh baamh mienh zungv buangh hnangv naaiv. Buangh zuqc naanc zingh hnangv domh mbiungc nziaaux buonc wuom. Maaih haaix dauh haih tengx duqv yie? Maiv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh mangc jienv mbuo, mbenc ziangx daaih tengx hnyouv maux nyei mienh, gan win nzuonx daaih kaux Ziouv Yesu nyei en, bun Tin-Hungh ganh dorh mbuo nyei maengc. Kaux mbuo nyei Tin-Hungh, kaux mbuo nyei Yesu, Ziouv se dongh domh mbaengx buonc haic. Yesu dongh Tin-Hungh, Ziouv ganh dongh domh qaqv, tov bun qaqv yaac zouv torngv baaix ngaengc jienv. Yangh naaiv diex, yie ganh nduqc dauh maiv zuqc mborqv jaax, weic Tin-Hungh maaih lingc hingh jiex daaih nyei qaqv zorqv zuiz, tov Ziouv zorqv yie dongh yie. Tov Ziouv zorqv yie dongh yie. Deix nyei oc, ga'kaeqv. O, haiz nyei qiex fai ga'kaeqv? Hnangv naaiv zorqv yie ga'kaeqv yaac zorqv yie fin-saeng yaac fin-saeng nyei oc, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc. A'hneiv haic aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic orqc. Yiem naaiv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic juangc jienv hoqc orqc. Laengz jienv nyei yiem ih muonz mbuo hoqc taux gapv-jaaix caux ganh oc. Da'nyeic kang orqc, gapv-jaaix caux ganh. Liuz aeqv, laengz jienv nyei orqc, ih muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv 11 hlaax 19, 2023 orqc. Hnangv naaiv nor mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic baengh orn nyei haav mienh muoz dauh dauh orqc. Hnangv naaiv nor a'hneiv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic. Hnangv nor ga'kaeqv qiex longx deix fai qiex? O, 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 longx haic. Longx haic. Longx haic. Ih jangx taux meih mbuo nyei. Ndau wuov nyei yietc norm leiz-baaix mv duqv buangh mbuo liuz, mv baac haiz hnangv jaax lauh gau. Ndau wuov nyei mbuo jiu tong doic guenx liuz yietv piatv nzunc baav naaic, haiz lauh nyei yaac haiz jangx doic nyei, longc hnyouv. Ndau wuov ih muonz mbuo aengx duqv buangh doic. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng aengx nzuonx daaih orqc. Hnangv naaiv mienh muoz a'hneiv orqc, mbuo bieqc daaih buangh doic liuz nor, mv dungx la'kuqv oc. Fih hnangv nyei orqc, zatv fungx bun mbuo doic, fungx bun jiu-baang doic, fungx bun mienh muoz oc. Yietc zungv bun mbuo aengx duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv orqc, weic zuqc laengz jienv nyei yiem mv deix camv nyei hoc-dauh se gorngv taux gapv-jaaix caux ganh. Hnangv nor bun cing gorngv dauh dauh oix zuqc maaih gapv-jaaix caux ganh liuz, dauh dauh horpc zuqc hoqc hiuv nyei. Hnangv naaiv nor oc, bieqc daaih orqc, bieqc da'yietv mbuo duqv bieqc daaih da'nyeic aengx fungx bun jiu-baang doic mienh muoz duqv juangc jienv hoqc orqc. Ih zanc yie koi jienv ไลฟ์สด mv baac mv cuotv oc, ga'kaeqv hnangv jangx qiex mv cuotv nor. O, nyei nor cuotv nyei orqc. O, ok. Hnangv nor bun fin-saeng gorngv deix waac jiu tong caux mienh muoz ndaangc oc, fin-saeng aac. Jiex daaih norm leiz-baaix se duqv piatv mbuo weic lauh deix aqv. Duqv maaih qangx mingh buangh caux dongh hnyouv gorn nyei div zuangx jiu-baang mienh caangh laangh gong yiem Meiv Guoqv deic-bung se yietc hnyangx naaiv dongh hnyouv gorn maaih nzunc wuic bun yietc zungv norm-norm bieqc gorn nyei jiu-baang fungx div zuangx mienh daaih tengx jienv caangh laangh taux gorn zaangc nyei gong se duqv mingh caux ninh mbuo bieqc wuic. Gorngv deix taux da'nyeic hnyangx mbuo oix mbenc jienv maaih koi horqc daaih ceix dongh mienh lunc mienh nyei bieiv. Se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie goux jienv nyungc-nyungc se longx nyei, haiz jangx mienh muoz camv deix nyei, weic ndo wuov piatv mv duqv buangh ninh mbuo. Mv baac ih muonz aengx duqv da'nqaang buangh doic nor, longx haic aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng orqc, duqv aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv yaac aengx mbenc jienv orqc, aengx daaih njaaux mbuo gapv jienv buangh doic yiem naaiv orqc, njaaux taux gapv-jaaix caux ganh yiem da'nyeic nzunc orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor fih hnangv nyei oc, a'hneiv zipv mienh muoz oc, mienh muoz duqv bieqc naaiv daaih orqc, mienh muoz gorngv maiv haiz ga'kaeqv nyei qiex, hnamv daaih ih hitv haiz fai ga'kaeqv longx fai? Haiz yiem ga'nyiec mv baac gorngv nyei orqc, ga'kaeqv. Ok, hnangv nor, a'hneiv zipv mienh muoz oc, mienh muoz. Yiem naaiv maaih camv dauh nyei duqv bieqc daaih buangh doic orqc. Yiem naaiv mbuo Janx oc, mbuo Janx duqv bieqc daaih, aengx caux jienv Meih Zeux oc, duqv bieqc naaiv daaih buangh doic liuz, laengz zingh nyei aengx maaih, laengz zingh oc, sai aac, sai duqv jiu tong fiev daaih mbuox orqc, gorqv-kaeqv nyei qiex maiv haiz nor orqc, hnangv nor laengz zingh camv. Liuz aengx caux jienv Dangh Taa Taa oc, Dangh Taa Taa, Muic Maanv orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih, Naaiv Li oc, Naaiv Sai Li orqc, Zeux Guin Faam orqc, yaac fih hnangv nyei duqv bieqc daaih naaiv yaac duqv jiu tong. Laengz zingh oc mienh muoz duqv fungx mba'nziu, fungx mbu'ndongx nyei orqc, duqv jiu tong orqc. Laengz fih hnangv nyei oc, Loz Catv orqc, yaac duqv fiev daaih gorngv maiv haiz qiex oc, laengz zingh orqc, meih mbuo duqv jiu tong mbuox taux. Laaih zanc hnamv daaih haiz qiex fai meih koi mangc gaax, yie hnamv daaih jiex cuotv norm beiv lorqc. Ninh naaiv ninh cuotv nyei mv baac ninh mingh dinh norm dorngx mingh, yie mangc hnamv daaih buatc norm beiv zinh ziangx ninh cuotv nyei lorqc, ninh mingh zuqc dinh norm dorngx mingh. Ninh aengx, ninh mv cuotv ga'nyiec, ninh daaih da'nqaang nzuonx nyei. Yie buatc ninh cuotv ninh se. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz duqv mbuox. Se gorngv haiz nyei qiex nor, laaih se gorngv mienh haiz nyei qiex nor bun norm buoz-ndoqv nyei maah. Ok, hnangv nor se gorngv haiz ga'kaeqv qiex nor jiu tong daaih oc, bun norm buoz-ndoqv nyei orqc naaiv. Am Porn, Am Porn Sin Fuqv bun norm buoz-ndoqv nyei. Laaih ninh buoz-ndoqv nyei yangh nyei, ninh norm buoz-ndoqv nyei yangh nyei oc. Bun norm buoz-ndoqv nyei siqv oc, maaih buoz-ndoqv nyei siqv naaiv. Gorngv haaix nziaauc taux mienh muoz oc. Nor laengz zingh oc, laengz zingh dauh dauh gorngv haiz aqv, haiz aqv oc, laengz zingh camv oc. Dorh Nutv Cie Ndaa yaac duqv bun jiu tong daaih, Dangh Fuqv Jiem yaac duqv bun buoz-ndoqv nyei daaih, laengz zingh gorngv bun cing gorngv haiz aqv orqc, qiex haiz aqv. Nor mienh muoz mbuo lengc jeiv nyei bieqc daaih orqc, jiu tong deix fiev deix fienx, fiev deix nzangc, jiu tong deix gorngv taux mbuo nyei yiem mbuo nyei jiu-baang mbenc jienv jiex zipv Yesu cuotv seix zipv maiv fai, fai lengc jeiv nyei maaih deix hnyouv gong-bou fai orqc. Hnangv nor bun jiu tong deix daaih bun doic hiuv oc, fai maaih deix hnyouv gong-bou orqc. Ok. Laaih mbuo dangh mbuo baac naaiv mbuo mv baac zuqc caangh laangh deix taux mbuo nyei wuov Yesu cuotv seix zipv nyei gong yiem naaiv dienx taaih mbuo zuqc caangh laangh deix lorqc. Lauh mv nangc lauh, maaih mv nangc lauh, mbuo zuqc caangh laangh deix. Mbuo yiem naaiv dienx taaih mv baac horpc zuqc maaih deix orqc, maaih deix baav mv hnangv yiem wuov jiu-baang mv baac se ganh maaih ganh nyungc yiem naaiv oc. Nor caux deix jiu-baang mienh jiu tong, haaix norm jiu-baang mienh oix baaix lengc jeiv nzung cuotv dienx taaih fai gunv binc zoux duqv oc. Liuz nor fungx daaih bun yie mbuo, nor yie mbuo a'hneiv nyei. Fai maaih zingh ginx fai nor gunv binc zoux daaih. Se gorngv zingh ginx nor mv zuqc ba'laqc ndaauv jiex ndaangc orqc, ndaauv jiex ndaangc nor bungx cuotv nor dieh dauh mv duqv gorngv aqv. Naaiv nyungc hnamv daaih i buo buonc fai biei biaa buonc nor duqv nyei. Hnangv nor se laengz zingh oc mbuo tong. Se gorngv haaix dauh haiz laengz zingh Tin-Hungh da'yietc hnyangx jiex daaih wuov, mbuo oix laengz zingh Tin-Hungh weic haaix bung ndau fai haaix nyungc dongh Tin-Hungh tengx mbuo wuov nor, gunv binc nqaapv jienv meih nyei phone dienx taaih naaiv, zoux video deix nor fungx daaih bun yie nor, yie duqv bungx cuotv naaiv dienx taaih oc. Za'gengh naaiv oix haiz lorqc oix hiuv. Mbuo oix hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zoux gong yiem dauh dauh nyei maengc se hnangv haaix nor. Ninh naaiv ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei en hnangv haaix nor la'haaix, yietc hnyangx jiex daaih naaiv oc. Dauh baav buangh zuqc hnyouv kouv fai Tin-Hungh hnangv nor tengx fai Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh mbuo laamz jiex deix jauv, gunv binc mbuo oc mbuo. Hnangv nor orqc, gengh aav lamh oc, ih zanc 11 hlaax yiem naaiv 19 aengx maaih mv nangc lauh oc, 10 lengh hnoi aengx bieqc taux 12 hlaax, lengc jeiv nyei 12 hlaax nor mbuo jangx taux Yesu cuotv seix nyei zipv oc, norm-norm jiu-baang yiem naaiv lungh ndiev mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh norm gengh haiz jorm hnyouv a'hneiv mbenc jienv orqc, mbenc jienv hoc jangx taux orqc Yesu cuotv seix nyei jauv-louc orqc. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz orqc duqv jiu tong daaih, laengz zingh orqc. Naaiv dorh Yien Henry yaac duqv fih hnangv nyei orqc, fiev nzaangc daaih fiev waac daaih gorngv duqv buangh fin-saeng mbuo gengh longx haic oc, laengz zingh orqc. Qiex Bun Nutv yaac fih hnangv nyei oc, duqv bieqc naaiv daaih orqc, wuonh zanc yaac duqv bieqc naaiv daaih fungx orqc, mba'nziu siqv nyei, gorqv-kaeqv maiv mbu'ndongx nyei siqv, maaih mba'nziu siqv nyei orqc fungx daaih. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh ndau wuov, cingx daaih mbuo gorngv Qiex Bun Nutv yie buatc i naaiv, caux dauh Lai Meix orqc, Lai Meix yiem Janx-Zei mienh muoz oc, Janx-Zei mienh muoz aeqv, caux dauh Patv Caa Laa Porn Saeqv Fungv, jangx benx da'yietv nzunc buatc meih fai? Se gorngv yie jangx dorngc nor se tov zuiz oc. Aengx caux dauh Dienh, laaix ndau wuov dauh heuc ndau wuov Tien Li, Tien Li orqc. Aengx caux dauh laengz zingh oc. Aengx caux maaih dauh naaiv buatc ndau wuov Saaix Sux Ndaa saeqv sin oc, ninh gorngv teux daux gaux weic deix ninh nyei maa oc, Feix Ziouc, yiem wuov บ้านห้วยนางิ้ว oc. Ninh gorngv benx haaix nyungc nor, ndau wuov, muangx cing dorc nor, muangx cing dorc, muangx ndaamv muonz haiz gorngv ninh maaih mba'nziu maaih camv nyungc baengc oc, mba'nziu baengc liuz muangx tauv qiex mv cuotv oc, ndaamv muonz haiz wuov ziouc jiem dorc duqv heuc daaih gorngv tov daux gaux weic deix oc, a'hmuangx nziex 10 norm 11 norm nyei lungh muonz zanc oc, tov nyei liuz ninh mbuo duqv dorh cie fungx oc, bieqc ndie-sai biauv mingh. Hnangv nor ih zanc bueix jienv ndie-sai biauv nyei. Hnangv nor dangh mbuo oix daux gaux weic oc naaiv deix mienh muoz oc, ga'kaeqv. Naaiv wuov wuonh zanc oc, wuonh zanc daaih zeiz ndau wuov dongh baac nzung wuov dauh mv bei oc, zeiz lorqc, bei oc, ninh bun duqv norm hnyouv daaih laengz zingh oc. Cing ziangx gorngv loc zorqv meih nzung bungx cuotv mingh, laengz zingh meih camv. Aengx caux dauh ndau wuov Daanh Toux oc, Daanh Toux nor bei lorqc, Janx-Zei deic-bung mienh muoz. Aengx caux dauh Muic Faam oc, laengz zingh oc, Muic Faam aac. Aengx caux dauh Meix, Meix Sai Paan nor naaic daaih yiem, mv yiem Laauh Guoqv, yiem Taiv deic. Maaih daaih yiem Laauh Guoqv ninh gorngv muangx Tim, muangx Tim oc, hiuv duqv meih, laengz zingh oc, ziex dauh yiem naaiv laah. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv laengz zingh oc mienh muoz, a'hneiv zipv mbuo mv gunv yiem haaix bung, yiem norm guoqv, mv gunv yiem Taiv deic fai Laauh deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv fai oc, yiem ih muonz duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv. Liuz maaih ziex dauh oc, dongh ninh duqv cuotv guoqv mingh zoux gong oc, yiem Gaux^li fai yiem ga'norm guoqv yaac duqv bieqc daaih oc, ziex dauh ninh duqv jiu tong deix gorngv duqv mangc. Hnangv naaiv laengz zingh oc, laengz zingh. Yaac tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo mouz dauh oc, duqv zipv Tin-Hungh nyei en, duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv oc. Hnangv naaiv nor weic dongh meih mbuo duqv maaih buonc bieqc daaih buangh doic yiem naaiv oc. Hnangv naaiv nor yiem naaiv norm ziangh hoc oc, mbuo oix longc naaiv norm ziangh hoc daux gaux weic deix mbuo nyei mienh muoz oc, dongh ninh mbuo duqv jiu tong bieqc daaih gorngv tov daux gaux weic deix oc. Hnangv nor fin-saeng aac, tov fin-saeng tengx daux gaux weic oc. Naaiv maaih biei norm hlo dauh oc, dongh oix tov daux gaux weic nyei se da'yietv oc, daux gaux weic naaiv Muangx Cing oc, Feix nyei maa oc. Feix dongh zoux gong yiem haav mbuo domh zuangx dorngx caux jienv goux mangc fu'jueiv wuov oc. Feix oc, Feix nyei maa heuc Muangx Cing oc. Ninh tauv qiex mv gaux nongc, mba'nziu zinx oc, maaih baengc camv nyei. Hnangv naaiv nor oc, tov daux gaux weic oc naaiv Muangx Cing oc. Liuz aengx da'nyeic dauh oc, tov daux gaux weic Dangc Yauh Seng oc. Dangc Yauh Seng yiem Janx-Zei Guoqv, ninh gorngv tov daux gaux weic bun ninh mbuo hmuangv doic haih souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh nor oc. Hnangv naaiv nor bun ninh mbuo hmuangv doic haih maaih sienx fim, yiem hmuangv doic haih souv wuonv oc, maaih Tin-Hungh dorh jienv. Liuz fih hnangv nyei aengx caux oc, yiem naaiv Jouh Jiem oc, Jouh Jiem dorc fih hnangv ninh gorngv tov daux gaux weic ninh, ninh nyei jaaiv mun oc, ninh nyei jaaiv mun, zaux mun oc, liuz yangh duqv jauv kouv nyei. Hnangv nor gorngv tov daux gaux weic deix oc, daux gaux weic ninh oix mingh baqv sim nqaai yaac ih hnoi mingh gorx, deix morngx mv tengx baqv nor. Hnangv naaiv nor se tov daux gaux weic deix. Aengx maaih yietc dauh oc, se tov daux gaux weic deix oc, Nyingv oc, Nyingv se benx nyei fun oc, dongh wuov tengx jienv dienx taaih zoux deix gong oc. Hnangv naaiv nor liuz ninh paaix sai dingc oc, mbuo heuc jaang, haaix nyungc heuc jaang dorn, jaang dorn, jaang caax fai, jaang caax, jaang dingc fai, jaang dingc. Hnangv naaiv nor dongh wuov ninh jaang paaix liuz, daaih gorngv cuotv ndie-sai biauv da'fai oc. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic dongh ninh paaix liuz yaac haiz siepv nyei longx oc. Hnangv naaiv nor tov juix norm ziangh hoc oc bun fin-saeng. Laah, maaih dauh yiem naaiv, ih zanc ninh kuv loc fiev daaih yiem naaiv oc. Laah, mv dauh naaiv heuc wuov Dangc Cau, oc, ninh mbuo daaih heuc Dangc Cau, Dangc Caa Lo fai. Ninh gorngv heuc daux gaux weic, tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie nyei dorn-nyaam oc, ninh nyei dorn-nyaam oc, mv maaih, haiz maaih horpc fim dongh eix nyei jauv mv bei lorqc. Hnangv daaih ninh nyei fun nyei jaa la'haaix, mv daaih mbuox se heuc wuov Dangc Cau, Dangc Caa Lo nor, yie buatc hnangv naaiv nor, ninh gorngv heuc tov daux gaux weic deix ninh nyei fun oc, ninh nyei fun, ninh fun-nyaam mbuo. Nor, yiem Janx-Zei deic-bung. Nor bun ziangh hoc fin-saeng oc, fin-saeng aac. Jangx wuov laaix gorngv wuov dauh heuc Nyingv Seng fai Nyingv Ceng nor? Nyingv hoc, Nyingv, heuc Nyingv. Nyingv, ok. Ok, nor mbuo maaih biei biaa laanh dongh ziouc zuqc daux gaux weic, se mbuo gamh hnyouv juix mv deix mienh muoz-doic qiemx zuqc nyei jauv bun Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex aac, yie mbuo ceng Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo corc maaih maengc ziangh jienv yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc norm leiz-baaix jiex yietc norm leiz-baaix. Gunv yie mbuo nyei ziangh maengc haih buangh zuqc haaix nyungc, yiem zuqc haaix norm qangx, maaih ziex nyungc yie mbuo ganh haih zoux duqv, maaih ziex nyungc yie mbuo mv haih zoux mv duqv. Maaih ziex nyungc dongh aqc haic bun yie mbuo, mv baac mv maaih haaix nyungc aqc jiex ndaangc bun Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Zaangc Diex tengx jienv yie mbuo aengx haih duqv buangh doic ih muonz yiem naaiv mba'hnoi cuotv ndaangc nyei deic-bung, se benx lungh ndorm zanc yiem Meiv Guoqv caux norm baav deic-bung. Mv gunv yie mbuo nyei ziangh hoc yiem haaix, yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maiv goiv yienc. Tin-Hungh yietc liuz yiem jienv. Ziangh hoc nyei jauv Ziouv ganh mbenc daaih bun. Ziangh hoc nyei jauv Tin-Hungh ganh tengx bun paaiv tengx liuc leiz. Zaangc Diex, yie mbuo tov juix mv deix mienh muoz-doic bun meih Ziouv Tin-Hungh oc. Maaih naaiv muangx cing se benx mba'nziu nyei baengc. Ziouv aac, ninh tauv qiex nyei jauv zietc kouv. Yie mbuo nyei mba'nziu se Ziouv ganh zeix daaih. Maaih qangx zoux gong doix-diuc, maaih qangx yie mbuo gox jienv daaih nyanc hopv nyei jauv, baengc nyei jauv, buonv-sin mau njiec nyei jauv, hnyangx-jeiv nyei jauv zoux bun mba'nziu haih tauv qiex maiv doix-diuc, sienc njiec fai mau njiec, zoux bun mv dauh dorc oix zuqc mingh lorz ndie-sai tengx. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun ndie-sai haih lorz duqv ndie horpc daaih tengx ninh nyei buonv-sin, bun ninh nyei lengc jeiv nyei ninh nyei mba'nziu jauv haih nqoi daaih, haih zoux gong longx bun nziaamv bieqc cuotv, tengx ninh aengx maaih maengc yiem mv norm seix zaangc oc. Ziouv aac, tov Tin-Hungh orn hnyouv ninh yaac orn hnyouv ninh mbuo hmuangv doic. Daaih yie mbuo jangx taux Yauh Seng, ninh nyei hmuangv doic yiem naaiv Janx-Zei Guoqv aengx caux jangx maaih dauh gorngv taux ninh nyei fun-nyaam mbuo, oix tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv bun ninh mbuo nyei jaa-ndiev, bun ninh mbuo nyei jaa-dingh maaih horpc fim dongh eix nyei, maaih ziex nyungc oix benx cuotv daaih caeqv yie mbuo nyei jaa, maaih ziex nyungc benx cuotv daaih oix zoux bun yie mbuo nyei sienx fim ndortv njiec, zoux bun yie mbuo mau, zoux bun yie mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh. Fih nzaeng fih caengx nyei jauv se benx Saadaan nyei za'eix, yaac benx yie mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Yie mbuo baamh mienh nyei hnyouv maaih ziex nyungc haih zoux bun yie mbuo ndortv hnyouv, zoux bun yie mbuo qiex jiez, zoux bun yie mbuo maiv duqv dorh Ziouv nyei za'eix, mv duqv dorh Tin-Hungh paaiv daaih nyei waac ziangh yie mbuo nyei maengc. Maaih qangx yie mbuo buangh zuqc waaic nyei jauv zoux bun yie mbuo haih hnamv dorngc, zoux bun yie mbuo nzaeng, zoux bun yie mbuo dingc hnyouv nyei jauv dorngc, la'nyauv yie mbuo ganh, la'nyauv yie mbuo nyei jaa, la'nyauv hmuangv doic. Ziouv Tin-Hungh aac, jouh Zaangc Diex Tin-Hungh oc, dongh jangx mv deix i dauh mienh muoz yiem Janx-Zei Guoqv tov daaih nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv dongh wuov hmuangv doic oix maaih zaangv wuonv ninh mbuo nyei sienx fim, bun ninh mbuo nyei sienx fim henv, bun ninh mbuo haih souv duqv wuonv yiem mv norm mbungh mbienv nyei baamh gen wuov. Naaiv se benx longx nyei tov. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh dau mienh muoz doic nyei waac oc. Jiex daaih yie mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv Jiouv Jien Dorc, ninh yietc dauh hnamv Ziouv haic nyei mienh muoz doic. Ninh yaac benx yie mbuo nyei domh dorc, benx yie mbuo nyei gux fai dongh zanc-zanc maaih buonc orn hnyouv yie mbuo. Ninh nyei hnyangx-jeiv gox jienv daaih, Ziouv aac, ninh nyei jaaiv mun nyei baengc, ba'zaux mun ba'zaux hlam nyei baengc gengh hoic duqv ninh kouv nyei. Mv gunv ninh ndongc haaix mun ndongc haaix kouv, mv baac ninh nyei sienx fim mv bungx ndortv. Haaix zanc yaac oix maaih buonc hoqc hiuv, haaix zanc yaac oix maaih buonc fu-sux Ziouv nyei gong-mienh, fu-sux Ziouv nyei gong haic. Yie mbuo buatc ninh gengh maaih longx haic nyei kuv nyungc zeiv. Mv baac ninh mun nyei ziangh hoc yie mbuo yaac mv haih tengx mv taux ninh. Mv baac yie mbuo jouh Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv tengx bun naaiv jouh jienv dorh ninh nyei jaaiv mun, ninh nyei buoz-zaux mun, zoux bun ninh aqc duqv bieqc cuotv nyei jauv. Ziouv aac, Ziouv Tin-Hungh bun qaqv ninh, Ziouv Tin-Hungh zorc ninh, Ziouv Tin-Hungh tengx ninh haih henv daaih. Mv gunv ndie-sai mv maaih za'eix, mv baac yie mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh benx yie mbuo nyei ndie-sai, zorc yie mbuo nyei mouz nyungc baengc. Zaangc Diex Tin-Hungh, tov juix ih muonz nyei gong-bou bun Ziouv. Laengz zingh Ziouv oc, bun yie mbuo dauh aengx duqv buangh doic ih muonz aengx caux jienv mienh muoz doic camv nyei, maaih baeqv lengh nyei yiem naaiv. Nqa'haav hingv yaac aengx oix maaih ganh dauh duqv bieqc daaih zipv muangx yie mbuo juangc jienv zoux nyei gong. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh duqv zipv ceng, duqv zipv njang-laangc yiem yie mbuo yietc zungv mienh muoz doic bieqc daaih juangc jienv taan nyei jauv oc. Tov Tin-Hungh ganh njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo ih muonz dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. O laah, ndau wuov laengz zingh fin-saeng oc. Ndau wuov laah, maaih dauh naaiv jangx dauh heuc dangv laaix fiuv jienv oc, ninh gorngv สิริวัลย์ เปี่ยมสาคุณ oc, เปี่ยมสาคุณ. Ninh gorngv heuc daux gaux weic, mv baac yie haiz ninh daux gaux weic ninh jangc dorn mv longx nor, ga'sie mun, jaiv mun. Aav dangh nqa'haav laai yie mbuo daux gaux weic oc. Naaiv wuov Nien nyei maa-diev, Nien nyei maa-buoc oc, yiem huaav Meiv Guoqv wuov oc. Ok. Hnangv naaiv laah bun ziangh hoc fin-saeng fai? Aeqv, hnangv naaiv juix norm ziangh hoc bun fin-saeng oc. Fin-saeng share fai? Fin-saeng share nor mbuo yie, yie jiez gorn taan oc. Ih muonz mbuo aengx duqv daaih gapv jienv, borqv jienv mangc taux gapv-jaaix caux ganh. Yie a'hmuangx duqv longc diqv dien ziangh hoc. Yie mbuo ih hnoi se yiem Meiv Guoqv deic-bung benx laengz, zien laengz zingh zipv nyei hnoi nor, bieqc norm leiz-baaix feix taux, mv baac gorngv zuov taux leiz-baaix hnoi nor ninh jiex ndaangc mi'aqv. Ih hnoi yie mbuo nyei jiu-baang gauh camv yiem Meiv Guoqv nyei jiu-baang mienh Janx se hoqc taux laengz zingh zipv. A'hmuangx yie mbuo duqv mingh buangh deix doic, ninh mbuo mienh lunx mienh gorngv Janx waac nyei leiz-baaix guanh, ninh mbuo mbenc laengz zingh zipv, duqv mingh caux ninh mbuo nyanc hnaangx. Liuz nzuonx daaih hmuangx deix mv baac mangc deix taux ih ndorm fai mbuo ih muonz nyei gong-bou, aengx mangc nzuonx nqaang, kaeqv caux laai haiz mbuo longc ziangh hoc daaih duqv hnyangx lengh diqv dien, mangc taux samx mangc taux mbuo duqv juangc jienv taan nyei jauv, njaaux nyei jauv, gengh maaih camv norm houx-dauh camv haic, maaih norm baav houx-dauh hniev nyei. Mbuo yaac duqv juangc jienv taan, juangc jienv zoux nyei gong daaih. Zinh ndaangc dongh yie fiev mv deix sou, yie hnamv taux liuz za'naaic fiev hnangv, maiv hiuv duqv gorngv haaix zanc mv deix fiev daaih nyei waac maaih lamh longc fai fiev daaih nyei waac maaih dorngx longc. Tin-Hungh ganh hietv hnyouv mbenc duqv i buo biei hnyangx daaih liuz, ih zanc se duqv maaih qangx taan deix bun mbuo mienh camv duqv juangc jienv hoqc. Liuz mangc, aengx mangc mingh wuov ndaangc mangc nzuonx nqaang, maiv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun mbuo nyei ziangh maengc aengx yiem norm baamh gen ndongc haaix camv, baac mbuo zoux jiex daaih nyei gong maaih ziex nyungc dongh mbuo hnamv taux nyei yaac duqv buatc duqv buangh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun mbuo haih duqv juangc jienv liuc leiz ninh nyei gong hlo fai faix, camv fai zoqc. Yaac oix laengz zingh mienh muoz dongh maaih buonc bieqc daaih caux jienv muangx ninh mbuo, mbuo yaac oix laengz zingh ninh mbuo benx mbuo nyei orn hnyouv doic. Se gorngv mbuo i buo dauh ganh yiem naaiv lungh ndorm zanc yiem yie mbuo mv bung, mbuo mv bung lungh muonz zanc, mbuo ganh i buo dauh wuov gapv doic daaih gorngv nyei waac, ninh yaac mv maaih mienh muangx nor ziouc mv maaih mueiz, yaac mv haih mingh duqv ndongc haaix lauh. Se mbuo yietc zungv juangc jienv zoux nyei gong, oix laengz zingh meih mbuo i dauh yaac laengz zingh yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic. Da'yietv se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo haih maaih naaiv nyungc longx nyei za'eix, yaac longx nyei ziangh hoc uix buangh. Tov Ziouv ganh aengx longc mbuo yiem mbuo zoux nyei gong yiem naaiv mingh taux 7 hlaax nyei dorngx wuov norm hnyangx orqc. Mbuo tov Ziouv Tin-Hungh dorh jienv mbuo. Ih muonz mbuo mangc se gapv-jaaix caux ganh da'nyeic kang. Ndaangc mbuo jiez gorn nor aengx dorh mbuo daaih juangc jienv mangc yiemc Ging-Sou, dongh wuov Baulo fin-saeng, Baulo ca'diex gorngv daaih nyei waac gengh maaih lamh longc haic. Ninh gorngv daaih nyei waac mv zeiz ninh ganh hnamv cuotv daaih gorngv, Singx Lingh dorh ninh gorngv, liuz yaac benx ninh duqv haiz, duqv hoqc hiuv nyei jauv. Liuz Singx Lingh Tin-Hungh longc ninh fiev daaih nyei waac njaaux mbuo. Yiem naaiv Baulo duqv hnangv nor mbuox mbuo, maaih mienh oix gorngv, haaix nyungc yie maaih leiz zoux duqv nyei. Naaiv dongh wuov mbuo buatc Meiv Guoqv nyei waac heuc quotation. Jiez gorn maaih i norm dopc nyaah yiem zaaix bung, liuz ninh nyei waac yietv setv, aengx maaih i norm dopc nyaah yiem naaiv mbiaauc bung naaiv. Meiv Guoqv nyei waac heuc quotation. Naaiv se maaih eix leiz gorngv, mv zeiz fiev sou fai gorngv waac wuov dauh mienh ganh nyei waac. Naaiv ninh douc ganh dauh gorngv nyei waac. Ganh dauh gorngv nyei waac hnangv haaix nor ei ninh hiuv ninh haiz wuov, ninh ei jienv naaic fiev daaih. Naaiv bun cing gorngv ninh haiz mienh hnangv nor gorngv liuz aeqv, ninh ziouc an njiec hietv njiec wuov dauh mienh gorngv nyei waac daaih bun mbuo duqv juangc jienv haiz. Yietv dorng naaic dopc nyaah i norm nqa'haav nqaang liuz mingh wuov deix se benx Tin-Hungh dorh Baulo hnamv cuotv daaih fai Tin-Hungh oix bun muangx nyei mienh duqv hiuv duqv haiz wuov, liuz Baulo borqv fiev jienv mingh. Ninh gorngv, maaih mienh oix gorngv, haaix nyungc yie maaih leiz zoux duqv nyei. Weic zuqc gengh maaih mienh hnangv nor gorngv nyei. Yiem mbuo lungh ndiev, yiem seix zaangc maaih mienh gengh hnangv nor. Ninh mbuo mv oix mbuo njaaux ninh mbuo, mv oix mbuo donv ninh mbuo, mv oix mbuo gorngv haaix nyungc ninh mbuo. Liemh jienv mbuo ganh nyei fu'jueiv aqv. Ih jaax hnoi se gorngv mbuo dorh mbuo nyei fu'jueiv yiem ganh norm deic-bung se gauh hungh hec deix, ndau wuov njaaux nyei jauv, mborqv njaaux nyei jauv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor aqc haic, za'gengh aqc haic, weic zuqc ninh mbuo maaih bungx nqoi nyei leiz. Liuz maaih mienh dorh bungx nqoi nyei leiz longc daaih bouc ganh, longc daaih cui ganh zoux zuiz, benx hnyouv ngaengc nyei mienh, benx ndau wuov kungx oix bangc ganh, zoux horpc ganh, zoux doix ganh nyei hnyouv. Liuz nor ninh mbuo longc naaiv bungx nqoi nyei leiz daaih gorngv cuotv nyungc waac. Haaix nyungc yie maaih leiz zoux duqv nyei. Eix leiz se yie maaih buoz nyei, yie nyei buoz naaic meih mv dungx daaih ndoh yie. Yie nyei buoz oix zoux haaix nyungc zoux, oix nanv haaix nyungc nanv, oix hluo haaix nyungc hluo. Yie nyei m'zing yie oix mangc hnyouv sueih yie mangc, meih mv haih daaih gunv yie taux yie nyei m'zing nyei normh nyei buonv-sin nyei nqorngv-famv nyungc-nyungc. Yie oix zoux ei yie ganh nyei oix. Liuz meih zoux ei meih nyei oix, meih mv dungx daaih nyauv yie, yie yaac mv nyauv meih. Meih mv dungx daaih guen yie, yie mv guen taux meih. Maaih nyungc baav zeiz nyei, mv baac maaih ziex nyungc zungv maiv zeiz. Liuz nor maaih mienh ninh mbuo haih hnangv nor gorngv cuotv nyungc waac, gorngv cuotv nyungc waac-maux yaac zeiz, gorngv cuotv daaih za'naaic zoux bun ganh dauh bungx guangc ninh mbuo, zoux bun ganh dauh mv dungx mingh guen, mv dungx mingh nyauv, mv dungx mingh gunv taux ninh mbuo. Ih jaax hnoi fu'jueiv yiem lengc jeiv nyei, yiem bungx nqoi nyei deic-bung hnangv Meiv Guoqv deic-bung, ninh mbuo yaac maaih sou maaih leiz hnangv nor fiev njiec daaih njaaux mienh maanh baeqc fingx. Liuz aeqv, fu'jueiv ninh mbuo yietv duqv zipv bieqc hnyouv taux haiz mienh gorngv taux mv joux waac liuz ziouc zoux daaih longc, zoux bun fu'jueiv maaih deix hnyouv ngaengc bun domh mienh, maiv oix bun domh mienh gunv ninh mbuo, maiv oix bun domh mienh hatc ninh mbuo, maiv oix bun domh mienh njaaux ninh mbuo. Ninh mbuo oix mingh ndongc haaix lauh yaac sueih binc ninh mbuo mingh, haaix zanc nzuonx taux biauv yaac sueih binc ninh mbuo, maiv oix domh mienh gorngv nqemh ninh mbuo mingh duqv ba'laqc lauh haic, nzuonx duqv ba'laqc hmuangx haic. Baulo, yie sienx gorngv wuov norm ziangh hoc maaih mienh gorngv deix waac za'gengh maaih nyei, weic zuqc mbuo baamh mienh nyei hnyouv daaih hnangv nor. Liuz aeqv, ninh cingx daaih hnangv nor gorngv njiec. Liuz Baulo aengx borqv jienv mingh. Ninh gorngv, Zeiz nyei. Meih hnangv nor gorngv, maaih mienh oix hnangv nor gorngv, zeiz nyei lorqc. Meih haih zoux duqv ziex nyungc, meih haih mangc, haih nyanc, haih ndo wuov nyei, oix mingh oix yiem nyei jauv ziex nyungc meih haih zoux duqv nyei. Mv baac ninh gorngv, Zeiz nyei, mv baac maiv zeiz nyungc-nyungc maaih lamh longc. Dongh naaiv aqv. Mv norm dorngx benx longc jienv haic nyei waac-njaaux bun taux mbuo. Mbuo haih ginv zoux nyungc-nyungc nyei. Tin-Hungh maiv aapv mbuo. Tin-Hungh nqoi nzuih bun mbuo, yaac bun maengc mbuo liuz, mbuo oix zoux haaix nyungc yiem norm baamh gen yaac duqv nyei. Mv baac mv zeiz nyungc-nyungc mbuo zoux nyei maaih lamh longc. Mbuo mangc, gorngv mbuo mangc yiem jiez gorn nyei jauv-louc, Tin-Hungh zeix fin-mienh yiem tin-dorngh. Tin-Hungh yaac maiv ndo wuov, maiv aapv ndo wuov nyei mienh zoux longx. Tin-Hungh bun leiz fin-mienh yiem tin-dorngh, buoqc zaangc ninh yiem cing-nzengc nyei dorngx. Ndo wuov nyei fin-mienh bieiv wuov dauh ninh ganh hiuv duqv gorngv, Aav, nyungc-nyungc yie haih zoux duqv. Yie yiem naaiv tin-dorngh bungx nqoi nyei leiz, yie haih zoux duqv nzengc, nyungc-nyungc zoux duqv nyei. Ninh ganh maaih ceng-hlo nyei hnyouv, oix caux Tin-Hungh fih ndongc, oix maaih qaqv, oix maaih njang-laangc, oix duqv zipv ceng hnangv Tin-Hungh nor, cingx daaih baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Jiex mingh mbuo aengx buatc taux ndo wuov Tin-Hungh zeix dauh doix mienh yiem E^nden Huingx. Ninh mbuo, Tin-Hungh bun ninh mbuo yiem naaiv huingx gu'nyuoz norm-norm dorngx ninh mbuo mingh duqv nzengc, zungh-zungh biouv ninh mbuo nyanc duqv nzengc. Nyungc-nyungc yiem naaic huingx gu'nyuoz ninh mbuo mv maaih haaix nyungc laanh donv ninh mbuo, mv baac maaih yietc zungh ndiangx, dongh wuov ndiangx nyei biouv, nyanc liuz haih zoux bun mbuo daic nyei jauv haih bieqc daaih gunv mbuo baamh mienh nyei maengc, zoux bun mbuo maaih hnyangx-jeiv liuz aeqv, zoux bun mbuo hiuv duqv ndo wuov longx caux ciouv nyei jauv, jiez gorn haih zoux waaic mbuo nyei maengc. Mbuo Aa^ndam Haawaa ninh mbuo ganh haih zoux duqv nyungc-nyungc nyei zeiz nyei, mv baac mv zeiz nyungc-nyungc maaih lamh longc. Mv zeiz nyungc-nyungc mbuo muangx nyei maaih lamh longc. Haawaa dorn normh mingh zaeng Saadaan nyei waac. Mbuo nyei normh oix muangx haaix nyungc muangx duqv nyei, oix muangx haaix nyungc nzung, muangx haaix nyungc qiex yaac duqv nyei, mv baac mv zeiz nyungc-nyungc maaih lamh longc bun mbuo. Mv zeiz nyungc-nyungc mbuo oix nyanc nyei, buatc nzueic nyei, ndo wuov m'zing buatc ndo wuov biouv siqv nyei, zuoqc nzueic, kuh nyanc haic aqv, ungv-ungv nyei, buoz ziouc sung mingh gaeqv biouv daaih nyanc. Hnangv nor Ging-Sou caux mbuox mbuo, zeiz nyei lorqc, mbuo haih zoux duqv ziex nyungc, haih zoux duqv nyungc-nyungc, mv baac mv zeiz nyungc-nyungc lamh longc bun mbuo. Aengx borqv jienv mingh, yie haih gorngv haaix nyungc, naaiv se ndo wuov Baulo nyei waac. Baulo gorngv, ndo wuov nyei, meih mbuo gorngv hnangv nor, meih mbuo gorngv haaix nyungc yie maaih leiz zoux, zoux duqv nyei. Liuz Baulo porv mengh, yie jiex mingh Baulo aengx gorngv taux ninh ganh nyei waac. Yie haih gorngv, liuz jiex mingh aengx mbuo aengx buatc i norm doqc nyaah, ndo wuov jiez gorn yiem zaaix bung gu'nguaaic maengx. Haaix nyungc yie maaih leiz zoux duqv nyei. Baulo gorngv, mv zeiz mbuo ganh haih gorngv aqv, yie mv baac haih gorngv nyei lorqc. Mv deix waac yie yaac haih gorngv nyei. Se gorngv mbuo oix gorngv taux leiz nyei jauv, dongh norm ziangh hoc yiem lungh ndiev naaic, Baulo benx yietc dauh hiuv duqv leiz longx haic. Hnangv naaic dongh wuov gorngv bungx waac-maux nyei mienh zungv maiv hiuv leiz ndongc Baulo hiuv. Se gorngv oix zoux zuiz hlo nyei jauv maaih zoux domh sic domh zuiz naaic, ninh mbuo zungv maiv liouc ndongc Baulo. Baulo zungv gauh haih, Baulo zungv zoux gauh longx, gauh liouc. Mv baac Baulo gorngv, mv baac yie maiv bun haaix nyungc hoic yie zoux nouh. Naaiv maaih i nyungc yiem naaiv deix, yiem naaiv yiemc Ging-Sou. Da'yietv, mbuo haih zoux duqv nyungc-nyungc mv baac mv zeiz nyungc-nyungc maaih lamh longc bun mbuo. Da'nyeic, Baulo gorngv, yie haih zoux, yie maaih leiz zoux duqv ziex nyungc nyei, mv baac se gorngv yie bun naaic nyungc gunv yie nor, yie ziouc zoux naaic nyungc nyei nouh. Se gorngv mbuo maiv haih gunv duqv mbuo nyei nzuih nyanc hopv nyei jauv, nyanc hopv nyei jauv zoux mbuo nyei bieiv, mbuo ziouc naaic benx nyanc hopv nyei nouh. Se gorngv mbuo maiv haih gunv mbuo ndau wuov nyei zoux nyei sic dongh wuov maiv lamh longc, hoic mbuo nyei buonv-sin ndortv ziangh hoc, ndortv m'njormh jaax, ndortv zinh ndortv nyaanh nyei jauv, mengh mauv baeqc zoih nyei jauv, naaic nyungc qaqv, naaic nyungc aapv eix, ziang naaic benx Ziouv gunv mbuo mi'aqv, aeqv, mbuo ziang naaic benx ninh nyei nouh mi'aqv. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou nangh nangv nor, mv baac Baulo njaaux mbuo nyei waac gengh camv gau, njaaux mbuo nyei waac ndo haic yiem naaiv. Naaiv se benx mbuo Ging-Sou nyei waac tengx mbuo bieqc hnyouv taux gapv-jaaix caux mbuo ganh. Weic hnangv nor, mbuo daaih hoqc borqv jienv mingh taux mbuo oix zuqc maaih gapv-jaaix caux mbuo ganh. Mv zeiz kungx gorngv mv deix waac-maux, mv zeiz kungx dorh mv deix naaiv nyungc waac-juotc hlopv ganh nyei waac, ndoh ganh nyei waac daaih gorngv guenx zoux guenx. Ih jaax hnoi mbuo mienh yaac maaih camv gau. Yie duqv buangh ziex dauh, duqv buangh ziex dauh ndau wuov maaih deix yie yaac duqv donv ninh mbuo. Maaih deix duqv donv ninh mbuo, gorngv taux buatc ninh mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx gengh haaix zanc yaac oix lorz doic daaih biauv njunh njunh nyei, lengc jeiv nyei leiz-baaix luoqc leiz-baaix cietv dingh gong hnoi, ndau wuov nyei qaqv lorz doic daaih hopv diuv gengh hopv duqv hngongx, hopv duqv camv haic. Nyanc ga'naaiv yaac gengh ndau wuov mv haih jamv, nyanc duqv camv jiex ndaangc, nyanc junc nyei ga'naaiv hniev jiex ndaangc. Liuz nor mbuo nzauh heix liuz, mbuo gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, ndau wuov nyei, meih nyanc nyei ga'naaiv naaic, meih oix zuqc ndau wuov haih simv deix, oix zuqc haih zanv deix. Ndau wuov meih ei naaiv nyanc nor, dien hnoi nor meih benx baengc aqv. Ninh mbuo gorngv, oix zuqc zanv haaix nyungc laeh? Mbuo zoux gong kouv gau, mbuo ganh nyei qaqv, mbuo ganh nyei buoz, mbuo ganh nyei hanc cuotv daaih zoux duqv ndongc naaiv kouv, mbuo daaih ziangh nduqc seix hnangv. Dongh mbuo ziangh jienv haih nyanc duqv nyei ziangh hoc mv gaanv jienv nyanc. Dongh wuov mbuo haih hopv duqv nyei ziangh hoc mv gaanv jienv hopv. Mv lauh mbuo daaih daic aqv. Zeiz nyei lorqc, zeiz nyei. Mv baac ei meih naaic nyanc, ei meih naaic hopv nor, ndaangc meih daic naaic meih gengh oix zuqc diev kouv haic nyei, meih cingx daaih daic. Gorngv liuz hnyangx baav hnangv haaix nor, dongh yie donv nyei mienh buatc ziex dauh jiez gorn butv baengc aqv. Jiez gorn benx nziaamv-gaam, benx nziaamv-gaam daaih, nziaamv-gaam jiez gorn hoic ninh mbuo nyei nyutc zeiv waaic, nyutc zeiv waaic, waaic jienv mingh. Liuz setv mueiz daaih oix zuqc mingh saax nziaamv aqv. Ndau wuov nyei saax nziaamv hmien hmatv jieqv nyei, saax nziaamv yaac aqc, zoux ziex nyungc yaac aqc. Liuz yaac oix zuqc gec aqv. Dongh zinh ndaangc ninh mbuo oix nyanc oix hopv nyei ga'naaiv ndie-sai aapv, meih oix zuqc gec, meih mv gec nor meih 30 lengh 40 hnyangx hnangv meih oix zuqc mbenc jienv saax nziaamv, mbenc jienv daic aqv. Naaiv bun ziex dauh za'naaic hnamv nzuonx aqv. Maaih deix ndau wuov nyei nyanc hopv nyei jauv maiv haih simv, mingh nyanc nziaamv, nyanc baeqc wangc, saeng-kuv maaih baengc za'naaic nyanc gan jienv naaic daaih, zoux bun ziex dauh ndau wuov longx-longx deix deix a'hmuangx caux ninh mbuo nyanc nziaamv, mv maaih gapv-jaaix gunv ganh. Liuz za'naaic benx baengc daaih, oix zuqc gaanv jienv dorh mingh ndie-sai biauv njoux maengc. Maaih dongh wuov mv jangx samx, mv haih samx, kungx gorngv waac-maux nyei mienh naaic, bun cing gorngv ninh mbuo maiv hiuv duqv maaih gapv-jaaix weic ganh, maiv haih zaangv ganh liuz aeqv, zoux bun ganh kouv mingh, zoux bun ganh maaih baengc camv, zoux bun ganh zoux hoic ganh. Liuz aeqv, maaih deix sienx Tin-Hungh mienh maiv maaih gapv-jaaix bun mbuo ganh, mingh baamz zuiz fai mingh zoux ziex nyungc hoic ganh nyei jauv daaih, longc qaqv aapv Tin-Hungh zorc ninh mbuo. Liuz aeqv, ndau wuov nyei heuc dauh tengx daux gaux, heuc dauh tengx daux gaux, ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo zoux nyei zuiz, hiuv nyei, buatc nyei, bieqc hnyouv nyei, mv baac maiv maaih gapv-jaaix gunv ganh, ei nzuih, ei hnyouv, ei ganh nyei aapv eix zoux. Zoux liuz aeqv, maaih baengc daaih, aengx nyauv auv-jueiv, aengx nyauv fu'jueiv, aengx nyauv hmuangv doic, aengx mingh nyauv jiu-baang mienh, aengx mingh nyauv fin-saeng, ndau wuov nyei, horpc zuqc fin-saeng longc ziangh hoc mingh liuc leiz Tin-Hungh nyei gong, liuc leiz ganh nyungc, mv baac weic ninh mbuo maiv maaih gapv-jaaix, zoux cuotv la'nyauv nyei sic daaih. Nzaeng jaax mv maaih gapv-jaaix zaangv ganh, mingh nziaauc sieqv, mingh nziaauc dorn, mingh ndau wuov zoux nyungc zoux nyungc, hmuangv doic maiv horpc doic, nzaeng jaax daaih nyauv ziex nyungc, nyauv ziex guanh, nyauv taux ziex yiemc mienh. Weic haaix diuc? Weic zuqc wuov dauh mienh ninh maiv maaih gapv-jaaix caux ninh ganh. Hnangv nor mbuo hoqc nyei jauv se gorngv mienh muoz-doic samx jienv daaih, yiem jiez gorn mbuo, yie duqv njaaux mbuo taux ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Ih dorh mbuo daaih mangc taux ziex norm houx-dauh, camv norm nyei houx-dauh, setv mueiz nyei houx-dauh aengx gapv-jaaix caux ganh. Se gorngv mbuo zaah jienv mingh, samx jienv mingh, mangc jienv mingh, zuotc jienv mingh nor, maaih cong-mengh nyei jauv Tin-Hungh mbenc bun mbuo mi'aqv. Mbuo zipv daaih longc fai mv zipv daaih longc hnangv nor hnangv. Mv zipv daaih longc nyei, mv gunv mbuo njaaux ndongc haaix camv, njaaux ndongc haaix maac, njaaux mbu'ziex baan mbu'ziex nzunc, yaac daaih mv taux dauh baav mienh nyei sin, yaac mv taux ninh mbuo nyei m'normh. Mv baac dongh wuov haih zipv daaih longc wuov deix, yie sienx gorngv benx wuov, benx ndie tengx mbuo. Se benx jiez gorn nyei waac, jiez gorn nyei Ging-Sou waac, borqv jienv daaih mbuox mbuo. Liuz dorh mbuo mangc diqv dien taux gapv-jaaix caux mbuo ganh da'nyeic nzunc borqv jienv mingh, se mbungh ganh caux ndo wuov aapv eix, mbungh ganh caux jienv ndo wuov nyei aapv eix, dongh haih hoic mbuo, haih zoux nyauv mbuo nyei sienx fim, zoux nyauv mbuo nyei maengc, mbungh ganh taux aapv eix caux waaic nyei doic. Se gorngv mbuo mv maaih yietc deix gapv-jaaix bun mbuo ganh nor, mbuo nyei doic se maaih ziex yiemc doic, maaih deix longx haic nyei doic. Mbuo nyei gapv-jaaix se gorngv mbuo dingc daaih horpc nyei ziouc tengx duqv mbuo dangv jienv maiv benx nyei doic. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih gapv-jaaix, maiv benx nyei doic haih nduov mbuo baamz zuiz, haih nduov mbuo zoux waaic, haih nduov mbuo zoux cuotv ziex nyungc la'nyauv nyei sic, liuz zoux hoic ndo wuov ganh dauh. Se gorngv mbuo nyei gapv-jaaix dingc daaih ba'laqc hlang jiex ndaangc fai mbuo nyei gapv-jaaix dingc daaih ba'laqc jienv jiex ndaangc nor, zoux bun mbuo haih nqaeqv zuqc mbuo ganh taux dongh wuov mbuo horpc zuqc zipv nyei za'eix, zipv nyei cong-mengh. Hnangv maaih deix domh mienh, maaih deix benx fin-saeng, maaih deix benx jiu-baang mienh muoz-doic, maaih deix benx a'nziaauc doic, hiuv duqv gorngv mbuo zoux nyei naaic gengh mv zuqc aqv, maiv horpc aqv. Ninh mbuo daaih donv mbuo, daaih njaaux mbuo, liuz aeqv, mbuo guon jienv gaengh, mbuo guon jienv hnyouv, maiv bun ninh mbuo bieqc, maiv bun ninh mbuo daaih caux mbuo gorngv haaix nyungc, maiv laengz zipv ninh mbuo nyei za'eix, heuc ninh mbuo biaux go go nyei simv nqoi mbuo, yie yiem yie ganh nyei gapv-jaaix, naaiv benx yie ganh nyei leiz, meih mbuo mv dungx daaih gorngv yie, mv dungx daaih njaaux yie. Se gorngv mbuo nyei gapv-jaaix mbuo dingc daaih hnangv nor nor, naaic benx zoux hoic ganh, benx ndoh ganh, benx wuonx ganh nyei gapv-jaaix. Ih jaax hnoi gengh oix zuqc dauh dauh mienh oix zuqc zaah ganh taux mbuo nyei ziangh maengc nyei gapv-jaaix naaic, benx daaih, mbenc daaih, tengx duqv mbuo nyei fai? Se gorngv tengx mv duqv mbuo nor, ninh haih hoic mbuo. Nyungc-nyungc benx cuotv daaih nyei jauv, se gorngv tengx mv duqv mbuo nor, ninh haih hoic mbuo. Gorngv taux deix ndo wuov gapv-jaaix taux longx caux waaic. Longx nyei gapv-jaaix mbuo mv haih gorngv mv nzengc oc. Mienh muoz-doic, mbuo mv haih gorngv mv toux lorqc, mv baac mbuo daaih mangc deix pou-tong longx nyei gapv-jaaix. Longx nyei gapv-jaaix mbuo mbenc daaih tengx mbuo simv sic, tengx mbuo zaangv mbuo ganh, hnangv mbuo nyei biauv mbuo maaih gaengh, horpc zuqc koi nyei ziangh hoc mbuo koi cuotv, horpc zuqc guon nyei ziangh hoc mbuo guon jienv, guon jienv weic maiv bun janx-zaqc bieqc, guon jienv weic maiv bun saeng-kuv bieqc, guon jienv weic maiv bun nziaaux jorm namx nyei jauv bieqc daaih zoux bun hmuangv doic maiv kuh yiem. Hnangv naaic ndo wuov gapv-jaaix se benx hnangv wuov gaengh fai forng muonh yiem mbuo nyei biauv nor, maaih ziangh hoc horpc zuqc koi nyei ziangh hoc mbuo koi, dongh wuov horpc zuqc guon nyei ziangh hoc oix zuqc guon jienv. Zanc-zanc koi jienv yaac mv benx, zanc-zanc guon, haaix zanc yaac guon jienv, liemh maiv koi yietc dangh yaac maiv benx. Hnangv naaic nyungc-nyungc ninh oix zuqc maaih bouc bun mbuo. Gapv-jaaix taux ganh longx nyei jauv se bieqc hnyouv taux haaix nyungc horpc zuqc caux maiv horpc zuqc mingh nyei dorngx. Bieqc hnyouv taux horpc zuqc mingh nyei dorngx naaic mbuo zuqc mingh. Dongh maiv horpc zuqc mingh nyei dorngx mbuo zuqc simv, maiv dungx mingh. Yietc nyungc horpc zuqc mingh nyei dorngx mbuo ih jaax hnoi nyei mienh maiv mingh se haaix nyungc, haaix norm dorngx? Gauh camv jiex leiz-baaix dorngh. Leiz-baaix dorngh benx mbuo horpc zuqc mingh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo Giduc mienh, Giduc mienh mv joux waac maaih eix leiz gorngv gan Yesu nyei mienh. Gan Yesu nyei mienh, benx Yesu nyei mienh. Mbuo nyei setv mueiz nyei dorngx naaic se Yesu yiem haaix, mbuo oix caux Yesu yiem wuov. Mv baac dongh mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc naaic, mbuo oix yangh jauv gan Yesu. Setv mueiz nyei ziangh hoc, Yesu yiem haaix, mbuo oix caux ninh yiem wuov. Giduc mienh maaih norm fangx zeiv, maaih norm eix leiz. Hnangv naaic mbuo Giduc mienh yietc norm dorngx mbuo horpc zuqc mingh se leiz-baaix dorngh. Mv baac mbuo mangc gaax ih jaax hnoi, taux leiz-baaix hnoi, horpc zuqc mingh zoux leiz-baaix buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh zoqc njiec ndongc haaix camv? Zoqc njiec ndongc haaix camv? Leiz-baaix hnoi maaih mienh corc bangc ndo wuov nyei, bangc mv norm hnoi mingh zoux saeng-eix weic zuqc mienh camv, janx camv, dingh maiv zoux gong. Liuz naaiv norm hnoi mbuo zoux saeng-eix nyei jauv gauh wangc. Liuz aeqv, naaiv norm hnoi mienh camv yaac dingh maiv zoux gong, liuz aeqv, doic gauh camv, nziaauc nyei dorngx yaac gauh kuh mingh, maaih ziex norm dorngx bun mbuo mingh. Liuz aeqv, leiz-baaix dorngh horpc zuqc bun mbuo mingh nyei dorngx, mienh mingh mv taux aqv. Maaih deix yiem jienv wuov ndau laangh hlen yaac mingh maiv taux aqv. Ganh norm dorngx go gau yaac mingh duqv taux nyei. Jauv yaac ngau gau, yaac ndo wuov nyei mv funx go, mv nqemh go, mingh duqv nyei. Leiz-baaix dorngh yiem jienv mbuo ganh nyei buonv-mungv buonv-laangz yaac mingh maiv taux aqv. Hnangv naaic gengh haiz mun hnyouv nyei bun taux mbuo Giduc mienh. Mbuo mv fingv mbuo ganh. Mbuo Giduc mienh ih jaax hnoi m'njormh da'hngatv camv haic. Mbuo Giduc mienh ih jaax hnoi nquin zuiz camv haic. Nquin zuiz nyei mienh maiv oix mingh leiz-baaix dorngh. Horpc zuqc mingh aqv, mv baac nquin zuiz nyei mienh youx leiz-baaix dorngh, maiv oix mingh leiz-baaix dorngh. Mbuo nyei hmuangv doic auv-jueiv gauh camv, gauh camv mbuo nyei auv-jueiv domh mienh, wuov, kuinx se gauh camv se m'jangc dorn. M'jangc dorn hnyouv gauh ngaengc. Yiem seix zaangc, yiem lungh ndiev, m'jangc dorn qaqv yaac gauh hlo. M'jangc dorn ndo wuov normh yaac gauh hoz. M'jangc dorn guangc leiz-baaix dorngh, leih leiz-baaix dorngh gauh camv m'sieqv dorn. Gorngv mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc oc, mienh muoz-doic haiz yie gorngv jiex nyei, mbuo samx mangc mingh taux mbuo nyei leiz-baaix dorngh naaic. Zoux leiz-baaix ziangh hoc m'jangc ndongc haaix camv, m'sieqv ndongc haaix camv, mbuo yietv samx mangc dangh mbuo ziouc hiuv mi'aqv. Yiem Janx-Zei Guoqv nor se daaih maaih fih ndongc leih mv go leih mv go nyei, mv baac ganh norm guoqv nor, zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc nor m'sieqv dorn zungv ndongc haaix gauh camv. Haiz hnyouv mun nyei mbuo Giduc mienh, gan Yesu nyei mienh, zuotc Yesu nyei nyungc zoux nyei mienh, setv mueiz daaih oix duqv Yesu yiem haaix caux Yesu yiem wuov nyei mienh, maiv maaih gapv-jaaix lengc jeiv nyei dongh wuov mbuo horpc zuqc mingh nyei dorngx caux maiv horpc zuqc mingh nyei dorngx. Leiz-baaix dorngh horpc zuqc mingh haic aqv, mv baac mienh mv oix mingh. Mingh taux mingh hnangv haaix nor? Haiz mienh baaux nzung yaac dongh wuov deix loz-nzung baaux. Ndo wuov zunh doz mienh yaac ndo wuov nyei dongh wuov deix nyanc hopv nyei lai-hnaangx zouv bun nyanc hnangv. Maiv maaih haaix nyungc siang, haiz maiv maaih haaix nyungc siang-mueiz, maiv oix mingh. Haaix zanc maaih kaeqv mienh jiex jauv, maaih zunh doz mienh yiem ganh norm deic-bung daaih fai ganh norm dorngx daaih, o, bangc naaiv aqv, mingh nzunc. Mingh nzunc liuz hnangv. Deix hnoi mv maaih zunh doz mienh yiem ganh norm deic-bung fai yiem ndau wuov nyei siang nyei mienh taux, mbuo za'naaic aengx guangc mi'aqv. Leiz-baaix dorngh yaac mv longc jienv bun mbuo. Naaiv benx yietc norm dorngx mbuo Giduc mienh maiv maaih gapv-jaaix weic mbuo ganh yiem mbuo nyei sienx fim, yiem mbuo buoqc zaangc nyei jauv. Liuz aeqv, mbuo za'naaic bungx ndortv yietc kang longc jienv haic nyei gapv-jaaix bun taux mbuo. Mbuo maaih gapv-jaaix bun mbuo ganh nor, mbuo hiuv duqv gorngv haaix norm dorngx horpc zuqc mingh, mbuo ziouc mbenc hnyouv daaih mingh. Maiv taux ziangh hoc mbuo zungv ganh ging hnyouv. Jangx taux mbuo kov sienx Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc, hnamv Tin-Hungh, leiz-baaix hnoi naaic gengh haiz maiv haih piatv. Ndau wuov maiv gaengh taux ziangh hoc njang ndorm leiz-baaix hnoi ih muonz maaih deix zungv ndau wuov jorm hnyouv daaih zungv ziangh muonz nyei, maiv haih njormh benx, njormh deix mbeix deix mbeix, njormh deix mbeix deix mbeix. O, zuqc gaanv jienv mingh zoux leiz-baaix, gaanv deix nyei nziouv deix mingh zoux leiz-baaix, dangh piatv ndau wuov nyei leiz-baaix dorngh aqv, fai piatv ninh mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc aqv, mbuo jorm hnyouv, jorm hnyouv nyei oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Haiz haaix ndau maaih wuic ndongc haaix go yaac mingh. Mienh zoux leiz-baaix ndau wuov mv gunv ndongc haaix hmuangx mbuo nyei ziangh hoc ndongc haaix beqv mv baac zorqv ziangh hoc naaic caux jienv ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix yiem biauv weic orn mienh muoz-doic nyei hnyouv, weic orn wuov buonc mienh, wuov hmuangv mienh nyei hnyouv. Mbuo maaih norm jorm hnyouv nyei ziangh hoc nyei. Mv baac hnangv haaix nor, mbuo yietv bun zuiz nquin jienv mbuo, nquin jienv mbuo, nquin jienv mbuo daaih nyei ziangh hoc, naaic norm jorm hnyouv nyei mueiz ninh za'naaic zaamv jienv, zaamv jienv njiec. Ih jaax hnoi mbuo Giduc mienh nquin zuiz camv haic. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haiz jiex mv joux waac gunv dorh mingh longc. Mbuo hiuv duqv gorngv mienh nquin diuv, nquin cie, nquin ziex nyungc. Mv baac mbuo gorngv taux mbuo Giduc mienh hnangv, gorngv pou-tong baamh mienh nor, daaih hnoi-hnoi muonz-muonz daaih nquin jienv zuiz yiem. Mv baac mbuo Giduc mienh maaih deix corc nquin zuiz nyei. Nquin zuiz nyei mienh maiv oix longc gapv-jaaix, maiv oix dingc gapv-jaaix, maiv oix haaix dauh bun gapv-jaaix daaih nyauv taux ninh mbuo. Yietc nyungc mbuo longx nyei gapv-jaaix se weic zaangv mbuo ganh nyei ziangh maengc, zaangv mbuo ganh simv sic nyei jauv, hiuv tengx mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, o, haaix norm dorngx yie horpc zuqc mingh, haaix nyungc dorngx yie maiv horpc zuqc mingh. Mbuo Giduc mienh hungh heic nyei, mienh ndouv zinh nyei dorngx, mbiouh mbiouh nangc nyitc nyei dorngx, naaic mv zeiz mbuo horpc zuqc mingh nyei dorngx. Ndau wuov nyei mienh zoux mienv koi mienh fangx cuotv daaih buangv nzengc ninh mbuo, ndau wuov nyei sipv domh dorngh mienv zoux haaix nyungc mienv, daix jai daix dungz daix ngongh daix haaix nyungc yaac baac, ndau wuov nyei orv mv zeiz mbuo horpc zuqc mingh nyanc, mbuo mv zeiz mbuo horpc zuqc mingh houc nyei dorngx, aengx mbuo horpc zuqc simv naaic, mv baac mienh maiv simv. Ih jaax hnoi maaih Giduc mienh camv haic maiv simv. Haaix norm dorngx maaih mienh nzuonx seix, mienh ndouv zinh nyei wuov, bangc wuov jorm aqv loh, bangc wuov mienh camv aqv loh. Maaih nyanc maaih hopv, mbuo mv zuqc maaiz, mbuo mv zuqc ndau wuov nyei njiec buonv haaix nyungc mienh mbenc ziangx mbuo, baac baeqc mingh zueiz jienv wuov nyanc zueiz jienv wuov hopv, duqv nyanc duqv hopv, maiv zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh, zoux haaix nyungc mingh? Nquin zuiz, nquin zuiz, mv maaih gapv-jaaix weic ganh. Mbuo Giduc mienh ih jaax hnoi maaih camv haic, yie mv horpc zuqc gorngv deix waac lorqc, mv baac m'zing duqv buatc, m'normh duqv haiz. Cingx daaih ndau wuov, yietv mingh taux mv deix dorngx nor, zoux bun yie haiz hnyouv mv sung, oix zuqc taan, oix zuqc gorngv. Mv baac yietc nyungc korv-fiqv haic, dongh qiemx zuqc haiz nyei mienh ninh mbuo mv zeiz yiem naaiv caux mbuo muangx, yiem naaiv caux mbuo haiz. Mbuo gorngv daaih bun ziangh horngh nyei mienh muangx, ziangh horngh nyei mienh haiz. Haiz korv-fiqv gauh oc. Jiex mingh, longx nyei gapv-jaaix naaic ninh tengx mbuo bieqc hnyouv taux haaix nyungc mbuo horpc zuqc simv, fai horpc zuqc ndau wuov tengx haaix dauh, fai mbuo horpc zuqc simv haaix dauh. Da'baav mienh naaic mbuo gengh oix zuqc simv ninh mbuo nyei oc. Sienx Tin-Hungh mienh yaac oix zuqc simv nyei, yie yaac oix zuqc simv nyei. Mbuo mv horpc zuqc simv lorqc. Mv baac dauh baav sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo zuqc simv ninh mbuo nyei. Maiv gunv gorngv ninh mbuo hnamv ndongc haaix hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo gorngv nyei waac hnangv haaix nor zoux nyei sic, mbuo buatc maaih ndau wuov nyei ziex nyungc longx nyei mv baac maaih nyungc baav maiv longx. Aengx dongh wuov gauh mv maaih gapv-jaaix bun ninh mbuo ganh nyei Giduc mienh horpc zuqc simv nyei qangx naaic mbuo zuqc simv ninh mbuo. Nyungc zeiv naaic maah, mv gorngv dangh ndau wuov yie gorngv waac benx ndau wuov nyei hlang nyei waac hnangv nor mingh, mv gorngv muonc nor maaih deix mbuo mv bieqc hnyouv. Hnangv haaix nor zuqc simv mbuo Giduc mienh? Mbuo Giduc mienh dongh nquin zuiz nyei mienh wuov, mbuo zuqc simv ninh mbuo. Simv ninh mbuo hnangv wuov ninh mbuo gorngv nyei waac. Maaih dauh baav naaic yietv buangh caux ninh mbuo nor daaih haiz ninh mbuo ngopv, kungx dorh waaic nyei jauv daaih ngopv, dorh wuov nyungc daaih ngopv, dorh wuov nyungc daaih guaix, dorh wuov dauh daaih guaix. Liuz ninh mbuo naaic mbuo nyei waac daaih dongh wuov deix loz-waac panh pei nyei naaic, ndau wuov nyei naaic liuz meih porv mengh ndongc haaix ninh yaac maiv zipv, ndongc haaix ninh yaac maiv buangv hnyouv. Ninh oix meih dau daaih nyei waac horpc ninh doix dongh ninh oix haiz wuov ninh cingx daaih dingh. Mbuo ndau wuov porv daaih nyei waac ei Ging-Sou liuz maiv horpc hnyouv maiv doix hnyouv, ninh daaih maiv nzuih daaih mv dingh nyei. Hnangv naaic dongh naaiv nyungc mienh naaiv, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo mv dungx dorh ziangh hoc mingh guangc caux ninh mbuo. Oix zuqc haih longc duqv ziangh hoc jaaix, longc duqv ziangh hoc horpc. Liuz maaih dauh baav mienh, mbuo Giduc mienh, mv zeiz nzorng ninh mbuo, mv baac yie gengh oix zuqc simv ninh mbuo, weic zuqc mv maaih deix ziangh hoc bun ninh, mv haih dorh ndau wuov mbuo nyei normh daaih benx la'fapv-tongv bun ninh dorh la'fapv daaih zotv, daaih zoi, daaih dox dapv mbuo nyei normh. Hnangv naaic mbuo maaih gapv-jaaix nyei mienh naaic mbuo hiuv duqv nyei, ndau wuov haaix dauh mbuo horpc zuqc tengx. Taux ziangh hoc buangh zuqc sic haiz ninh, haiz mienh gorngv taux ninh nyei jauv-louc, ninh mbuo mv duqv heuc daaih mbuox mbuo lorqc, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv, o, naaiv benx mbuo Giduc mienh, naaiv benx mbuo mienh muoz-doic. Ninh maaih la'nyauv nyei jauv, ninh buangh zuqc sic, ninh buangh zuqc zeqc naanc, ninh ndau wuov mv maaih nyanc mv maaih hopv, mv baac ninh nyaiv maiv mbuox taux mbuo, maiv tov taux mbuo. Mbuo hiuv liuz, mbuo ganh gaanv jienv mingh tengx ninh aqv. Mbuo ganh buatc ninh kuonx kouv liuz, mbuo mv zuqc mienh heuc daaih mbuox, mv zuqc ninh heuc daaih mbuox, mbuo ganh dorh hnamv mingh taux ninh nyei gaengh ndaangc, bieqc ninh nyei biauv mingh bun ninh. Mbuo nyei fin-saeng maaih deix ninh zoux gong kouv gau, jiu-baang mienh kungx ngopv ngopv ngopv, guaix guaix guaix. Baac mbuo jangx taux mbuo nyei fin-saeng, o, ninh zoux gong kouv haic. Ndau wuov nyei dorh nyungc baav ga'naaiv mingh bun ninh, dorh deix baav wuom mingh bun ninh hopv la'haiz, gorngv deix orn hnyouv nyei waac, mbuo ganh mingh lorz ninh. Ninh benx mbuo nyei fin-saeng lorqc, mv baac ninh yaac benx baamh mienh, ninh yaac qiemx zuqc mbuo orn hnyouv ninh nyei. Mbuo yietv hiuv duqv gorngv haaix nyungc longx nyei mbuo horpc zuqc zoux nyei naaic, mbuo ganh zanc naaic zoux mi'aqv. Mv zuqc ndau wuov maaih haaix nyungc leiz daaih aapv mbuo, ndoh mbuo. Dongh wuov haaix dauh haaix nyungc mbuo horpc zuqc simv nyei, mbuo ganh zanc naaic ging hnyouv mi'aqv, zanc naaic simv mi'aqv. Yie ganh maaih camv nyungc nyei yie zuqc simv, weic zuqc yie hnoi-hnoi muonz-muonz mingh nyei dorngx naaic haih buangh zuqc ndau wuov mienh buangh zuqc Janx ninh mbuo zoux ziex nyungc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung ih zanc nor ninh mbuo maaih leiz bun mienh buov, mv daan buov in-mbiaatc hnangv, buov กัญชา yiem laangh horngc mienh maaih leiz buov. Weic zuqc maaih leiz gorngv se gorngv meih maaih baengc daaih, buov liuz กัญชา tengx meih zorc duqv meih nyei baengc longx fai tengx meih diev duqv meih nyei ga'naaiv mun nor, ndie-sai oix zuqc fiev ndie-daan daaih bun meih dorh jienv naaic ndie-daan mingh ninh mbuo maaic กัญชา nyei poux liuz meih haih maaiz ndau wuov กัญชา daaih buov fai ninh mbuo zoux benx njuov daaih nyanc weic tengx meih haih diev duqv donv duqv meih nyei ga'naaiv mun. Liuz ninh mbuo maaih norm leiz mi'aqv. Ndau wuov weic yie mingh njaaux sou yiem hungh jaa nyei domh horqc dorngh naaic, horqc saeng mienh Janx maaih ziex horngh nyei, maaih deix yiem ninh mbuo mv haih buov yiem gu'nyuoz, leiz-baaix dorngh gu'nyuoz mv baac yiem ga'nyiec. Maaih deix mbuo yangh jauv jiex naaic ga'nyiec oix zuqc ipv jienv qiex weic zuqc in-mbiaatc sioux, weic zuqc maaih mienh maaih Janx buov deix กัญชา nyei sioux naaic zueiz gau. Liuz mbuo yaac maiv oix hnomv yaac maiv horpc zuqc hnomv. Mingh haaix ndau buatc mienh buov in-mbiaatc, ninh nyei mbiaatc sioux yiem wuov bung daaih nor, yie zuqc yangh jauv wingc simv. Se gorngv mbuo baeng zaqc mingh nor, mbuo zipv deix in-mbiaatc sioux fai deix in-sioux liuz, buatc liuz hiuv duqv liuz, mbuo ganh simv. Mv deix daaih mbuo ganh oix zuqc ging hnyouv. Mienh mv zuqc mbuox mbuo, mbuo ganh hiuv liuz mbuo ganh ging hnyouv. Aengx borqv jienv mingh, se gorngv mbuo maaih gapv-jaaix weic mbuo ganh, maaih gapv-jaaix bun mbuo ganh nor, mbuo horpc zuqc caux maiv horpc zuqc zoux nyei buonc naaic, mbuo ganh ndo wuov ging hnyouv zoux aqv. Haaix nyungc ndorm zinh nziouv hmuangx, mbuo nyei biauv, mbuo nyei dorngx, mbuo nyei gen, mbuo caengh dangx, horpc zuqc tengx jienv fioux nzengc, horpc zuqc tengx jienv liuc leiz sung, horpc zuqc zoux nyei buonc gong, mv zuqc mienh gorngv mbuo, mv zuqc mienh zanc-zanc daaih heuc jienv mbuo, mbuox jienv mbuo taux mbuo horpc zuqc zoux nyei. Mbuo ganh hiuv duqv mi'aqv, naaiv benx yie nyei buonc, yie oix zuqc liuc leiz. Yiem biauv zong gu'nyuoz, se gorngv mbuo maaih gapv-jaaix bun mbuo ganh, bieqc gaengh nyei ziangh hoc, heh, meih nyei heh, meih yaac tutv daaih an haaix, an sung deix, an horpc deix. Mv dungx la'guaih ndo wuov nyei tutv daaih faeqv naaiv faeqv wuov nyei, guangc naaiv guangc wuov nyei, torngv jauv la'nyauv ganh dauh. Bieqc biauv mingh, meih nyei lui-houx meih yienc daaih an haaix norm dorngx, kuangx sung, an sung an longx nyei. Mv zeiz bieqc mingh la'guaih jaiv daaih guangc naaiv guangc wuov, aengx bun auv-jueiv nzaaux, bun ganh dauh nzaaux, bun wuov dauh tengx mbuo ndo wuov nyei zunc gan nqaang mingh tengx mbuo siou mbuo nyei lui-houx, mingh taux norm qongx jaiv deix guangc naaiv, mingh taux norm qongx jaiv deix guangc wuov, mbatc dongh jieqv fai jieqv, heh dongh jieqv fai jieqv nyei. Maaih mienh gengh maiv maaih gapv-jaaix, guai gau, ziangh duqv longx gau, maaih banh zeic gau, zueiz nyei, benx nzangc nziepv nyei mienh, mv maaih, mv baac kungx gapv-jaaix taux mbuo ganh nyei lui-houx hnangv, zungv maiv sung yietc deix. Mingh taux ninh mbuo nyei gen, yie mv oix gorngv haaix dauh nyei mbuox, mv baac maaih mienh heuc yie mingh tengx ninh mbuo daux gaux weic zuqc maaih baengc mienh yiem biauv. Mingh taux ninh mbuo biauv, o, naaiv ndo wuov mienh yiem nyei dorngx fai haaix nyungc yiem nyei dorngx maiv hiuv. Liuz gorngv, o, baengc mienh maaih baengc kouv haic yiem wuov gen, heuc bieqc gen mingh tengx daux gaux. Bieqc gen mingh aqv, ndo wuov nyei liemh zungv lorz mv duqv dorngx njiec zaux, weic zuqc lui-houx yaac faeqv buangv nzengc, suangx haaix nyungc yaac la'guaih ga'ndiev ndau faeqv buangv nzengc. Liuz aeqv, mbuo caaiv haaix yaac nzauh heix caaiv zuqc ninh mbuo nyei lui-houx fai ninh mbuo ga'naaiv-jaaix fai haih waaic nyei ga'naaiv. Oix zuqc manc-manc manc-manc nyei ndo wuov nyei lorz dorngx caaiv, caaiv jienv bieqc mingh taux wuov coux liuz souv jienv yiem coux-hlen tengx baengc mienh daux gaux. Mangc mangc haiz korv-lienh gau, mv zeiz dorh daaih daanh, mv zeiz dorh daaih daanh. Yie maiv oix daanh mienh, maiv oix dorh mienh nyei jauv daaih gorngv. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih gapv-jaaix bun mbuo ganh nor, mienh muoz-doic aac, mbuo nyei ziangh maengc maiv sung lorqc. Haaix dauh ninh nyei yiem lamz nyei dorngx maiv sung, mbuo nyei biauv zong gu'nyuoz naaic mbuo maiv liuc leiz sung naaic, mbuo ganh nyei ziangh maengc yaac maiv sung. Gorngv zien nyei mbuox mbuo, yie gorngv joux waac daanh ziex dauh lorqc, maaih ziex dauh maiv zipv, haih aqc duqv zipv. Yie gorngv nyei waac maaih mienh ndo wuov a'hneiv zipv, maaih mienh zoux bun ninh mbuo qiex jiez gau, zoux bun ninh mbuo qiex jiez gau, yie weic yie gorngv nyei waac zaqc haic. Se gorngv mbuo, meih maiv guen taux meih ganh nyei yiem lamz, lengc jeiv nyei meih ganh nyei buonv-sin nyei jauv, lui-houx zorng-zuqv nyei jauv, meih nyei gen, meih nyei coux, meih bueix nyei dorngx, meih longc nyei ga'naaiv naaic, meih ganh zungv maiv guen, ndo wuov nyei longc haaix faeqv haaix, longc haaix guangc haaix. Aav dangh taux ziangh hoc lorz lorz mv buatc, lorz lorz mv buatc nyei, guangc ziangh hoc, guangc qaqv, zoux bun meih ganh nyei mba'nziu aengx dongz gauh seix, zoux bun mba'nziu biomv nziaamv gauh seix, zoux bun piom ndo wuov nyei cui qiex gauh camv, zoux bun nqorngv-famv qiex jiez, ziex nyungc ndo wuov nyei hnyouv qiex jiez. Ni, weic haaix diuc? Weic zuqc meih ganh maiv zoux sung daaih la'nyauv meih, mv daan la'nyauv meih hnangv, aengx nyauv ganh dauh, aengx ndortv qaqv, aengx ndortv ziangh hoc, guangc ziangh hoc mi'aqv. Aengx zoux bun maiv ndo wuov nyungc zeiv bun ganh dauh zuotc. Daan mbuo yiem nyei dorngx dauh nyanc hopv nyei jauv mbuo maiv liuc leiz sung, zoux bun mbuo ganh nyei ziangh maengc zungv maiv sung, zoux bun mbuo nyei hnyouv yaac maiv sung. Hnangv nor, sung laamz nyei jauv yiem ndorm zinh nziouv hmuangx, yiem mbuo zaaix bung mbiaauc bung wuov ndaangc nqa'haav mbuo yiem nyei dorngx naaic, mbuo haih fioux sung zoux sung, mbuo maaih ziex nyungc longx gau mbienc gau bun mbuo. Liuz aeqv, mbuo nyei ziangh maengc yaac fioux sung. Maaih mienh, bangc naaiv aengx gorngv jaax jienv mingh, maaih mienh cuotv ndaangc cuotv jauv, ndaangc cuotv biauv nor, mingh longc ziangh hoc lauh gau, baaic mba'biei, zorng mba'biei, nzaatv hmien, nzaatv nzuqc meix, zoux ziex nyungc nyei zorng-zuqv, longc ziangh hoc lauh gau, zorng daaih cuotv ga'nyiec gaengh ndaangc nor, mingh buangh mienh naaic gengh zorng duqv longx, zorng duqv sung, zorng duqv nzueic gau, maaih yietc nyeic gau. Lui-houx dorh ga'naaiv daaih naatv liuz maaih jienv ngutv nyei, sung nyei, gengh buatc ziangh duqv ndongc wuov nernh, zoux duqv ndongc wuov nyei, maaih yietc nyeic hnangv. Bieqc taux ninh mbuo nyei biauv gengh se forqv gau. Bieqc caux ninh mbuo bieqc nzunc baav ninh mbuo nyei cie, mv jiex ndaangc mbuox ziangx ninh mbuo liemh zeih buangh liemh zeih bieqc nor, bieqc mingh liemh zungv lorz mv duqv dorngx zueiz. Ga'naaiv haaix nyungc yaac forqv zoi nzoih nzengc. Qaqv zorng mbuo ganh nyei sin, zorng mbuo nyei hmien, zorng mbuo mba'biei hnangv. Ziangh maengc jiex mingh ziex nyungc, lorqc lorqc forqv forqv nyei nyauv gau. Hnangv nor, mv tengx haaix nyungc mbuo lorqc. Maiv tengx mbuo. Mbuo ganh nyei ziangh maengc meih maiv liuc leiz sung, meih qaqv zorng meih nyei buonv-sin gu'nyuoz naaic mv tengx meih lorqc. Meih nyei lingh wuonh yaac mv sung, meih nyei hnyouv yaac mv sung. Cuotv wuov naaiv mingh njiec njiec fiuv fiuv nyei caux mienh camv. Aav dangh yie nzuonx taux biauv, m'deix forqv nyei eix bieqc daaih gunv jienv mbuo. M'deix la'nyauv nyei jauv bieqc daaih gunv jienv mbuo mi'aqv. Zoux bun mbuo nyei hnyouv maiv sung, zoux bun mbuo nyei lingh wuonh ziangh maengc maiv sung. Aengx jiex mingh gorngv taux longx nyei gapv-jaaix bun tengx taux mbuo. Haaix nyungc mbuo horpc zuqc guangc caux haaix nyungc mbuo horpc zuqc siou. Naaiv benx yietc nyungc yiem ganh norm deic-bung nor mv nangc hiuv. Camv yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, Meiv Guoqv nyei mienh, da'faanh yiem biauv, maaih biauv yiem fai maaiz duqv biauv daaih yiem fai nzou duqv biauv daaih yiem nyei mienh, maaih yietc zei maaih qongx camv, biauv yietc zei hlo, yietc zei ndui ga'naaiv la'forqv camv. Haaix buonc mienh nyei biauv yietc zei hlo maaih biauv-qongx yietc zei camv, ninh mbuo dingh cie nyei dorngx, ninh mbuo heuc cie liuh fai Meiv Guoqv nyei waac heuc garage. Dongh wuov horpc zuqc bun cie dingh, lungh hnoi mbuo niouv lungh muonz naaiv mbuo nzuonx taux biauv nor mbuo bun cie dingh nyei dorngx, heuc benx cie liuh fai. Cie liuh yaac mbuo mv zeiz lengc jeiv nyei gomv daaih bun ninh ganh, ninh daaih caux mbuo juangc norm biauv yiem. Heuc haaix nyungc yaac mv hiuv aqv, mbuo mienh nyei mbuox, mbuo mienh nyei waac zoqc haic. Maaih ziex baeqv ziex cin ziex waanc ziex ziux norm biauv, mienh janx nyei. Dongh wuov cie dingh nyei dorngx naaic, ndui gau deix ga'naaiv bli blorqv nyei, haaix nyungc longc yaac an, maiv longc yaac an, deix ndui gau cie liemh maiv dorngx bieqc, maiv dorngx dingh aqv. Meih maaiz duqv mbu'ziex norm biauv daaih yaac mbu'ziex qongx yaac daaih maiv gaux ndui. Hnangv naaic, maaih nyungc baav dongh wuov mbuo horpc zuqc guangc ga'naaiv longc nyei jauv, mbuo yaac oix zuqc guangc. Dongh mv lamh longc nyei. Mv daan ga'naaiv longc, dongh wuov yiem ga'nyiec beih nyei naaic maaih camv haic nyei, dongh wuov mbuo mv horpc zuqc siou, mbuo horpc zuqc guangc, oix zuqc guangc, guangc zoqc deix, zoux bun mbuo nyei gen, zoux bun mbuo nyei biauv, zoux bun mbuo nyei caengh dangx sung deix. Haih cuotv liuz ga'nyiec beih, yiem gu'nyuoz hnyouv. Yiem gu'nyuoz hnyouv, yiem nqorngv-famv maaih camv nyungc haic, dongh wuov mbuo oix zuqc hoqc la'kuqv. Maiv haih la'kuqv nzengc lorqc, oix zuqc hoqc guangc, hoqc simv. M'deix mbuo yaac oix zuqc bieqc hnyouv, oix zuqc guangc, oix zuqc simv. Dongh wuov mbuo siou daaih, mbuo zanx daaih, mbuo nzamc daaih, mbuo hnamv daaih, mbuo buih daaih, mbuo corngh daaih, maiv tengx mbuo aqv. Maaih nyungc zeiv hnangv maaih mienh dorngc mbuo, maaih mienh ziqc zuiz mbuo, zoux mun mbuo. Ninh mbuo yiem ganh norm dorngx, fai ninh mbuo yiem ganh norm deic-bung, fai ninh mbuo zungv daic mi'aqv, daic mingh lauh haic aqv. Mv baac mbuo haaix zanc jangx taux, nzamc taux mv dauh mienh fai mv deix jauv-louc fai wuov norm dorngx dauh, zoux bun mbuo sin jorm ndo wuov nyei nziaamv mbueix, zoux bun mbuo qiex jiez bueix maiv njormh. Wuov dauh mienh ninh yiem longx-longx deix deic, fai wuov dauh mienh zungv mv maaih maengc ziangh aqv, mv baac mbuo haiz ndau wuov maiv haih la'kuqv mv duqv, mbuo mv haih guangc mv duqv, daaih nyauv jienv mbuo, hoic jienv mbuo. Maaih ziex nyungc dongh mienh gorngv nyei waac, mienh zioux nyei waac, houv nyei waac, gorngv mun gorngv doqc nyei waac, aeqv, mbuo dorh daaih zanx jienv, nzamc jienv, lauh lauh dorh daaih jangx, lauh lauh dorh daaih buih, lauh lauh dorh daaih ndau wuov nyei paanh pei nyei corng mingh corng daaih, zoux tengx duqv haaix nyungc mbuo? Mv tengx mbuo yietc nyungc. Daaux nzuonx nimc mbuo nyei baengh orn, nimc mbuo nyei orn-lorqc cuotv, nimc cuotv mbuo nyei qaqv, zoux bun mbuo nyanc mv kuv bueix mv njormh. Naaiv maaih ziex nyungc mbuo dongh wuov horpc zuqc guangc nyei, oix zuqc guangc. Guangc yiem beih zaangc nyei, guangc yiem gu'nyuoz hnyouv nyei, oix zuqc hoqc guangc. Maaih deix mbuo guangc mv duqv lorqc, ba'laqc hniev jiex ndaangc mingh, ba'laqc seix jiex ndaangc mingh. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv tengx mbuo, tengx mbuo dongh mbuo zoux mv duqv nyei, tengx mbuo dongh mbuo mau haic nyei dorngx. Mbuo maaih Singx Lingh, Ziouv Singx Lingh tengx mbuo manc-manc haih zoux duqv. Mbuo ganh zoux mv duqv, mbuo zuqc mingh lorz mienh, mingh lorz orn hnyouv sai, mingh lorz caangh laangh nyei sai, mingh lorz fin-saeng, lorz ganh dauh dongh wuov haih tengx duqv mbuo bun jaiv bun dunx wuov. Maaih za'eix nyei, nyungc-nyungc benx jiex daaih nyei sic, mbuo haih hingh duqv jiex nyei. Nyungc baav mbuo horpc zuqc siou, mv dungx dorh mingh guangc. Maaih deix ga'naaiv jaaix horpc zuqc siou nyei, mbuo dorh mingh guangc, naaiv yaac mv zeiz aqv. Dorh mingh guangc nyei jauv hnangv haaix nor? Longx nyei ga'naaiv dorh mingh guangc. Mbuo Giduc mienh naaiv, mbuo Giduc mienh maaih longx nyei ga'naaiv mbuo dorh mingh guangc camv gau. Aav lamh deix ndau wuov nyei, mv zeiz hnoi-hnoi mv baac norm-norm leiz-baaix maaih mienh dorh longx nyei ga'naaiv jaaix mingh guangc aqv. Maaih mienh dorh jiem dorh nyaanh mingh guangc aqv. Za'gengh ndau wuov buix jienv jiem buix jienv nyaanh dorh mingh guangc aqv. Mienh muoz aqc duqv deix bieqc hnyouv nyei oc. Mv dungx gorngv Janx, mv dungx gorngv maiv sienx nyei mienh aqv. Yie gorngv naaic, mbuo sienx nyei mienh corc maaih mienh buix jienv jiem buix jienv nyaanh, nyiex jienv jiem nyiex jienv nyaanh dorh mingh guangc aqv. Hnangv nor gorngv nziex aqc duqv deix bun mbuo bieqc hnyouv, ndau wuov nyei porv mengh deix maah, porv mengh muonc deix. Haaix nyungc meih dorh zinh dorh nyaanh mingh maaiz mingh ndortv, dongh wuov maiv lamh longc tengx mv duqv meih nyei, meih daaih dorh mingh zoi guangc mi'aqv. Nyungc zeiv se gorngv mbuo benx ndouv zinh mienh. Ndouv zinh mienh, meih nyei nyaanh zornc duqv ndau wuov kouv, meih daaih dorh mingh ndouv guangc, meih daaih ndau wuov nyei nyaanh ninh ganh maiv haih mingh, ninh maiv buoz-zaux. Ninh yaac maiv ndaatv ndaix, ndaix nor ninh yaac mv ndaix gan meih lorqc, ninh ndaix mingh ganh norm dorngx mi'aqv. Meih ganh oix zuqc nyiex jienv ninh, dapv jienv meih nyei houx-mbuoqc, dapv jienv meih nyei nyaanh mbuoqc, dapv jienv meih nyei sin, dorh caux jienv meih mingh ndouv. Ndouv ndortv nzengc ni, meih nyiex jienv daaih mingh guangc ni, meih dorh gan jienv meih daaih mingh guangc ni. Mbuo maaiz diuv daaih hopv hoic mbuo nyei buonv-sin, maiv ceix mbuo, naaic maaih haaix nyungc leiz? Guangc nyaanh mi'aqv. Meih dorh nyaanh mingh zoi guangc mi'aqv. Maaih ziex nyungc mbuo dorh zinh nyaanh mingh longc maiv lamh longc, maiv horpc nyei dorngx, daaih dorngx yienh, mbuo dorh deix zinh nyaanh mingh zoi guangc. Mbuo horpc zuqc siou, mv baac mbuo maiv siou. Aengx dongh haaix nyungc mbuo horpc zuqc siou nyei wuov, mbuo daaih mingh guangc. Aengx dongh haaix nyungc mbuo ndau wuov horpc zuqc guangc nyei, mbuo mv guangc daaih siou jienv hoic mbuo. Hnangv nor, longx nyei gapv-jaaix se tengx mbuo bieqc hnyouv taux, tengx mbuo simv sic, tengx mbuo zaangv ganh. Zieqv duqv gorngv haaix norm dorngx mbuo horpc zuqc mingh, gengh oix zuqc mingh, ndongc haaix go yaac mingh. Nyungc zeiv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung mingh ndau wuov Janx-Zei Guoqv, mingh mbuo Janx-Zei Guoqv, mingh Taiv Guoqv. Jiex daaih gorqv-kaeqv aqv, lai aqv, yie haiz kouv nyei. Buatc yiem sieqv dorn yaac kouv, mv baac yie ganh maaih deix hnyangx-jeiv daaih nor zuqc haiz kouv deix. Zueiz ciex ndaix ziepc lengh norm ziangh hoc, maaih deix zuqc zueiz 14, 15 norm ziangh hoc yiem Meiv Guoqv mingh taux meih mbuo nyei deic-bung. Gengh haiz ndau wuov aqc gau, maiv haih duqv njormh yiem ciex ndaix gu'nyuoz. Mienh camv janx camv, maiv maaih dorngx bun mbuo bueix sung zaux gaux daaih, zaux mbiex, jaaiv mun, ndau wuov jaaiv nqingx, mingh taux mbuo nyei deic-bung liuz, yaac aengx faaux ndau wuov mienh laangz, aengx geh qiex ndortc mingh duqv go ziex norm ziangh hoc nyei nyau jienv qiex ndortc, zueiz jienv qiex ndortc, dorh buoz mingh zaangv ganh nanv nqa'haav nqaang wuov, ninh mbuo zoux daaih bun mbuo nanv nyei dorngx, zaangv sin nyei dorngx wuov, mingh mv taux dorngx buoz buoz-ndoqv mbiex nzengc, buoz mbiex nzengc. Ndau wuov nyei mingh mv taux dorngx gengh haiz jaaiv mun gau. Mv baac ndongc haaix go mbuo maaih hnyouv liuz aeqv, mbuo nyei hnyouv naaic dorh mbuo nyei sin mingh duqv taux dorngx nyei. Weic maaih ndau wuov mv gunv mbuo ndongc haaix aqc, mv baac Tin-Hungh orn jienv hnyouv mbuo liuz bun mbuo haih diev duqv nyei, juangv nyei, namx nyei, kouv nyei, yuoqv nyei, mingh taux dorngx cuotv ziex sin hanc nyei. Mv baac mbuo mbenc hnyouv daaih horpc zuqc mingh nyei dorngx, Tin-Hungh bun qaqv mbuo gaux duqv longc, mingh duqv taux dorngx, nzuonx duqv taux dorngx. Aeqv, naaiv nyungc aeqv, yie funx benx maaih lamh longc, funx benx ndau wuov maaih jaax-zinh nyei dorngx dongh wuov mbuo horpc zuqc mingh. Mv baac dongh mbuo mv horpc zuqc mingh nyei dorngx, maaih ziex norm dorngx mbuo maaih gapv-jaaix bun mbuo ganh nor, mbuo ziouc haih simv. Laai aac, ndau wuov mingh duqv mbuo naaiv hnangv, mbuo mingh mv duqv gauh camv naaiv aqv. Liuz da'nyeic norm leiz-baaix mbuo daaih aengx borqv mingh. Hnangv nor se juix ziangh hoc nzuonx bun meih. O, hnangv naaiv laengz zingh o, laengz zingh nyei zinh zaengh orqc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc ih muonz orqc, lengc jeiv nyei da'nyeic nzunc orqc, gorngv taux gapv-jaaix caux ganh orqc, gapv-jaaix caux ganh. Hnangv nor mangc gaax lengc jeiv nyei orqc, yiem ih muonz maaih nyungc zeiv bun mbuo hnamv taux, bun mbuo zaah taux mbuo ganh nyei maengc. Ga'kaeqv yie mangc liuz yie ganh mangc taux nyei, kangv lorqc, dongh doix zuqc yie orqc, simv sic zaangv ganh orqc, horpc zuqc caux fai maiv horpc zuqc mingh nyei dorngx, horpc zuqc tengx caux simv haaix dauh, horpc zuqc caux fai maiv horpc zuqc zoux haaix nyungc. Liuz nqa'haav laaix gorngv horpc zuqc guangc caux siou haaix nyungc. Meih nyei biauv maaih jiex qongx? Meih biauv maaih jiex qongx? Yie biauv maaih i buo qongx. I buo qongx. Qongx qongx maaih ga'naaiv ndui buangv haic. Meih mv dungx gorngv taux joux waac lorqc. Maaih ziex nyungc dongh horpc zuqc siou, mv baac siou buangv ndau nzengc aqv. Zuqc gorngv faix, zuqc gorngv faix deix, gorngv faix deix nyei sieqv dorn ganh siou setv. Aeqv, mienh muoz, lengc jeiv nyei oc. Naaiv gengh nzunc baav oc, mbuo ganh hnamv liuz njaaux taux mbuo ganh oc. Lengc jeiv nyei hnamv yaac njaaux taux mbuo ganh oc. Lengc jeiv nyei, hnangv naaiv kang gorngv, horpc zuqc guangc haaix nyungc caux siou haaix nyungc gauh camv, gauh camv nor. Meih loz-loz gorngv yie, loz-hoc, loz-hoc dapv nzoih wuov, siou loz-hoc nyei dorngx oc, buangv nzengc oc, buatc siou, mv deix buatc siou jienv i hnyangx aqv, mv baac mv baac zuqv nzunc, mv baac aengx siou jienv. Naaiv se mbuo baamh mienh oc, naaiv nor mbuo ganh oix zuqc zaah mangc gaax haaix nyungc dongh haih njaaux taux mbuo oc, njaaux taux mbuo dongh haaix nyungc gengh nongc zuqc, horpc zuqc guangc, mbuo yaac guangc oc. Naaiv nor fai dongh mbuo horpc zuqc siou, mbuo yaac siou jienv oc. Hnangv nor ga'kaeqv deix mbuo jiez gorn zuqc guangc deix ga'naaiv saah. Laah meih, meih mv daan gorngv meih siou hnangv lorqc, siou horpc zuqc siou, mv horpc zuqc siou, horpc zuqc guangc mv guangc nyei deix. Naaiv hnamv daaih dongh fin-saeng gorngv, dongh nor horpc zuqc mingh, mv oix mingh, mv horpc zuqc mingh nyei dorngx yaac mingh wuov deix waac, meih mingh mingh cuotv norm dorngx. Yie haiz ndau wuov, haiz meih mv baac gorngv nyei, ninh mv oix bun meih mingh buonv orv. Yie hnamv daaih ninh nzauh heix bun meih mingh liuz dangh nziex haih buangh zuqc hnyouv sic mv baac ninh mv oix bun meih mingh, mv baac meih mingh deix jauv hnangv nyei aqv. Ninh mv horpc zuqc mingh. Zeiz nyei hnangv, hnangv gorngv nor, gauh camv nor, hnamv daaih lengc jeiv nyei nzunc baav naaic, ninh sieqv dorn ninh mv oix bun mbuo mingh naaic se hnangv jangx gorngv gorqv-kaeqv gorngv Saulo weic zuqc yiem hungh naaiv naaic, loz-loz ninh mbuo mingh saau lomc naaic haiz ninh mbuo buonv zuqc jaax daic camv nyei nyuoqc haic nor. Liuz meih ninh ganh nyei nza'hmien buonc, mv baac dongh ninh mbuo zuqc buonv nor, ninh mbuo buov ninh ndie-biouv caux doic bieqc nor, aav dangh yie laaic meih zoux saeng-kuv, yie laaic meih zoux orv, meih laaic yie zoux orv nor, hnangv nor da'yietv ninh mbuo buonv doic liuz, da'nyeic nyungc nor, ninh haiz liuz gorngv nziex mbuo bieqc lomc dangh ninh buonv, zuqc congx buonv weic zuqc meih ninh zuqc congx buonv jiex nyei. Hnangv nor ninh gamh nziex congx nor, ninh gamh nziex congx liuz, ninh haiz da'faanh yietv bieqc lomc nor ninh ziouc Ninh mbuo orv meih naaiv bun fin-saeng gorngv, fin-saeng tov zuiz. Tov zuiz lorqc. Ninh nzauh heix nyei jauv se weic tengx meih simv zuqc haih buangh zuqc hiuang hietv nyei jauv, weic hnamv nor, cingx daaih oix tengx mbuo zanv mbuo nyei maengc, zanv mbuo mun nyei jauv, tengx mbuo duqv longx. Naaiv nyungc nyei gapv-jaaix bun taux cai-doix nor gengh horpc haic lorqc. Nor nor zuqc mingh gauh zoqc deix oc. Mv baac lauh haic duqv mingh. Ok. Liuz ga'kaeqv jangx fin-saeng aengx gorngv taux yietc kang dongh naaiv, naaiv yaac benx yietc nyungc dongh ih jaax hnoi dongh mbuo yietc lengc jeiv nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh liuz mbuo juangc jienv oc, yiem hmuangv doic, yiem auv caux nqox naaic horpc zuqc dengv, horpc zuqc tengx. Yietc kang dongh naaiv oc, dongh fin-saeng gorngv horpc zuqc tengx caux simv haaix dauh oc. Fai da'yietv mbuo gorngv taux tengx, horpc zuqc yiem hmuangv doic nyei biauv zong gu'nyuoz oc. Zinh ndaangc nor mbuo buatc taux gorngv loz-hnoi nyei mienh oc, yietc zungv caux jienv mingh ndeic nzuonx daaih zoux gong kouv nyei, mv baac nzuonx taux biauv i hmuangv zungv nzuonx taux biauv liuz, ndaamv jauv nqox yangh jienv nzuonx mv nanv nyungc fai oc, mv baac auv nyiex jienv jui, nyiex jienv dungz miev, nyiex jienv norm ziu oc, nzuonx taux biauv daaih, auv oix zuqc aengx haqv norm ziu uix dungz, haqv liuz norm ziu uix dungz yaac oix zuqc aengx zouv lai-hnaangx. Naaiv se hnamv daaih benx loz-hnoi nyei ziangh hoc. Mv baac ih jaax hnoi naaic mbuo horpc zuqc haaix nor, i hmuangv laanh tengx laanh, yie tengx meih, meih tengx yie oc. Hnangv naaic nor i dauh mingh ndeic se yietc zungv mingh oc, nzuonx biauv i dauh haaix nyungc hniev mbuo tengx jienv ndaam oc, nzuonx taux biauv fih hnangv nyei. Se gorngv auv haqv dungz miev, nqox horpc zuqc zouv lai-hnaangx oc. Mv zeiz kauv jienv zaux ndau mangc TV zuov fai oc, mangc điện thoại zuov fai kauv jienv zaux ndau zuov nyanc. Se gorngv auv zouv hnaangx nor, nqox horpc zuqc uix dungz haqv dungz miev wuov nyungc oc. Hnangv naaic se gorngv weic zuqc laanh tengx jienv laanh oc. Hnangv naaic gorngv horpc zuqc tengx, horpc zuqc tengx nyei jauv. Da'yietv hnangv fin-saeng gorngv nor mbuo maaih gapv-jaaix da'yietv yiem biauv zong gu'nyuoz ndaangc oc, laanh tengx laanh. Hnangv naaic nor. Laanh maaih gorngv dauh naaic ziangh horngh haic niaa nor, ziangh horngh oc. Naaiv benx aav laai saah? Yie muangx jienv zuov jienv fin-saeng gorngv, gorngv ndau wuov, horpc zuqc jangx ziouc horpc zuqc la'kuqv. Deix i ziouc mv baac haiz kouv gorngv, nzunc baav naaic mbuo horpc zuqc jangx mv baac maiv haih jangx, haaix zanc zanc la'kuqv. Fai nyungc baav naaic horpc zuqc la'kuqv guangc nqoi mv baac mv zeiz oc, cuotv daaih zanv jienv nqorngv-famv daaih zanc jangx jienv. Haaix zanc oix la'kuqv nor ninh maiv haih la'kuqv, cuotv daaih zanc jangx jienv. Norm dorngx mv baac buatc aqc haic hnangv daaih, nqa'haav fin-saeng zuqc njaaux deix norm dorngx fai la'gorngv taux naaiv dorngx. Horpc zuqc jangx caux horpc zuqc la'kuqv maaih camv nyungc haic oc. Za'gengh hoic mbuo kouv nyei. Yie dauh mv baac hnangv naaic nor koic kouv aqv. Yie la'kuqv mv deix la'kuqv henv haic laah, la'kuqv henv. Mv zeiz mongh ndongv lorqc, la'kuqv mongh ndongv caux la'kuqv mv fih hnangv saah? Oix zuqc bun fin-saeng dau gaax. Fin-saeng, mongh ndongv caux la'kuqv naaic fih hnangv nyei fai? Mongh ndongv se benx mbuo ndau wuov m'nqorngv-famv, ninh ganh ndau wuov maiv haih jangx mv duqv. Ndau wuov nyei la'kuqv nor, maaih ndau wuov nyei mbuo dorh camv nyungc daaih, daaih longc jienv liuz za'naaic div jiex lapv jiex dongh wuov mbuo horpc zuqc jangx horpc zuqc zuotc nyei ninh, ninh nyei eix leiz maiv nangc fih hnangv nzengc. Ndau wuov mongh ndongv se mbuo ndau wuov mbuo maiv oix, mbuo maiv haih gunv duqv ninh, ninh daaih benx hnangv nor. La'kuqv nyei jauv naaic maaih deix mbuo haih ginv, ginv daaih za'gengh la'kuqv ninh liuz aqv, lauh deix bun mbuo za'naaic mv jangx ninh mi'aqv. Fai dongh wuov mbuo horpc zuqc jangx nyei nor mbuo nzamc maac deix, nzamc maac deix, ndau wuov zuotc maac deix nor mbuo mv la'kuqv ninh. Mungh ndongv se benx ndo wuov ธรรมชาติ nyei ganh ndo wuov m'nqorngv-famv benx daaih nyei. La'kuqv se maaih deix mbuo haih ginv zoux, nyungc baav mbuo haih ginv zoux, haih ginv guangc. Se nzunc baav ndo wuov hnangv gorngv mbuo cuotv biauv mingh, zorqv điện thoại hietv jienv ndau, se naaiv la'kuqv mingh taux domh jauv, jangx zuqc, o, ih hnoi mingh la'kuqv điện thoại naaiv, mv haih, mbuo zuqc longc zoux gong aqv. Daaih zuqc aengx da'nqaang nzuonx daaih zorqv ninh aengx daaih mingh, ganh haiz qiex jiez gau, mv fungc ganh qiex jiez ganh la'haaix. Nzunc baav la'kuqv forv-zeih forv, zorqv forv-zeih hietv ga'nyeic biauv, cuotv ga'nyeic zorqv forv-zeih gapv jienv, cuotv liuz lov nzunc naaiv, nzuonx biauv laauc mv duqv bieqc lov nzunc naaiv, zuqc zuov m'sieqv dorn nzuonx daaih koi gaengh bun bieqc. M'sieqv dorn zuqc nzuonx daaih koi gaengh bun bieqc la'haaix. Mv zeiz gorngv niouv jienv cie mingh taux ndiev zoux gong nyei dorngx mv baac la'kuqv auv guangc jienv biauv, mv zeiz aqv. Mv dungx naaic haic. Laanh mv dungx naaic laaix, yie mbuo yietc laaic ga'diuc jauv mingh, yietc laaic ga'diuc jauv mingh. Mv hnangv laaix oc laaix. Naaiv nor mienh muoz mbuo duqv bieqc naaiv daaih lengc jeiv nyei oc, fih hnangv fin-saeng ih muonz njaaux daaih oc, gorngv taux gapv-jaaix caux ganh lengc jeiv nyei njaaux deix haaix nyungc meih duqv zipv deix haaix nyungc, jiu tong deix oc, jiu tong deix fiev deix daaih mbuox oc, fai fiev deix daaih gorngv taux, o, zeiz nyei, mbuo gengh ziex nzunc naaic mbuo hnangv naaic nor fai oc, hnangv naaic nor. Liuz hnangv fin-saeng gorngv naaiv ziex nyungc gengh longx haic oc, njaaux taux meih caux yie liuz aeqv, bun mbuo haih oix zuqc haaix nyungc lengc jeiv hnangv jangx fin-saeng aengx gorngv ih gorngv simv sic oc, simv sic haaix nyungc dongh mbuo oix zuqc simv liuz mbuo haaix nor haih zaangv jienv ganh. Liuz yietc nyungc dongh mbuo oix zuqc zaangv ganh se zaangv ganh yiem sienx fim, yiem Ziouv Tin-Hungh nyei sienx fim, zaangv ganh yiem Ging-Sou, yangh ei Ging-Sou nyei waac oc. Lengc jeiv nyei mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc zoux ei puix jienv Ging-Sou nyei waac oc. Hnangv naaic nor, kaav aengx maaih deix hnyouv jaa fai dangh nqa'haav laai mbuo aengx jiu yun fin-saeng liuz, aengx tipv deix hnyouv liuz mbuo ih muonz nyei ziangh hoc nzengc naaiv liuz, aengx nqa'haav laai oc, a'jang maaih gorngv taux daux gaux nyei hoc dauh, a'jang mbuo aengx maaih wuov dauh oc, gorngv taux สิริวัล oc, ninh gorngv tov daux gaux weic ninh m'jangc dorn dongh ga'sie mun, jaaiv mun wuov oc. Hnangv naaic nor dangh mbuo daux gaux weic oc, naaiv se wuov Zanc Mengh fin-saeng nyei maa oc, hnangv naaic nor ninh nyei m'jangc dorn oc. Hnangv naaic nor dangh mbuo nqa'haav laai mbuo oix daux gaux weic deix oc. Nor laah, maiv hnyouv oc, yie maiv hnyouv diev, bun fin-saeng nqa'haav maaih deix hnyouv diev liuz fai maah. Bun fin-saeng. Laai gorngv wuov, nqa'haav laai wuov dauh nyei mbuox heuc haaix nyungc nor, dongh gorngv daux gaux weic. สิริวัล nyei m'jangc dorn oc. Wan, m'jangc dorn nyei, jaaiv mun nor oc. Aeqv, ninh ga'sie mun caux jaaiv mun nor oc. Dongh naaic nduqc dauh hnangv oc. Aeqv, dongh zipv nyei se maaih nduqc dauh hnangv oc. Hnangv naaic mbuo aengx gapv hnyouv daux gaux weic wuov dauh gorx fai weic wuov dauh dauh youz. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo duqv meih nyei qaqv gaux yie mbuo longc, yie mbuo haaix zanc mau, yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix bun tipv qaqv bun yie mbuo. Haaix zanc yie mbuo kuonx, yie mbuo kouv, yie mbuo mv maaih za'eix, Tin-Hungh zungv oix bun longx haic nyei za'eix yiem tin-dorngh njiec. Ih muonz yie mbuo duqv juangc jienv gorngv deix yaac mv haih gorngv duqv ndo, gorngv mv duqv ndongc haaix camv, weic yie mbuo nyei ziangh hoc yie mbuo longc duqv mbu'ziex, yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv aqv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun juangc jienv taan daaih nyei waac haih tengx duqv muangx nyei mienh dorh mingh corngh nqa'haav hingv, dorh daaih ginv longc dongh maaih lamh longc nyei, bun ninh mbuo zipv mingh longc ceix ninh mbuo ganh nyei ziangh maengc, ninh mbuo nyei sienx fim. Ziouv aac, ndaangc yie mbuo setv, yie mbuo haih duqv zipv fienx yiem wuov dauh สิริวัล nyei muoc, ninh duqv tong fienx daaih gorngv ninh nyei m'jangc dorn buonv-sin maiv wangc siangx, ninh maaih ga'sie mun nyei baengc, mv hiuv duqv gorngv benx jaangh fai benx mbuoqc baengc fai benx ga'sie mbuoqc fai benx haaix nyungc zoux cuotv, mv baac Ziouv hiuv nyei. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, tengx wuov dauh gorx fai tengx wuov dauh youz fai tengx wuov dauh nauz, dongh ninh buangh zuqc maiv wangc siangx nyei, buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc naaiv. Da'yietv, Tin-Hungh tengx ninh haih diev duqv. Da'nyeic, Tin-Hungh bun haih lorz duqv horpc nyei za'eix zorc naaiv baengh gorn mun nyei jauv, bun ninh haih dingh, bun ninh haih sienc njiec. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, meih ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic, meih ganh sung meih nyei nernh haic nyei buoz njiec taux dauh dauh mienh, mv daan mv dauh gorx fai mv dauh youz hnangv, aengx maaih ziex dauh dongh mv duqv juix waac daaih bun yie mbuo mv duqv hiuv nyei. Ih muonz duqv bieqc daaih caux jienv yie mbuo juangc muangx nyei, nqa'haav hingv aengx zipv muangx mingh nyei. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, Ziouv ganh zorc Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv ganh zorc Ziouv nyei baeqc fingx, dongh yie mbuo haaix dauh nquin zuiz, zuqc zuiz nquin jienv yie mbuo, tov Ziouv Singx Lingh guangc yie mbuo nyei zuiz. Tov Ziouv Tin-Hungh fingv yie mbuo, bun yie mbuo dingh njiec aqv, mv dungx bun zuiz daaih gunv yie mbuo, mv dungx bun zuiz daaih caeqv yie mbuo, daaih zoux bun yie mbuo benx mv zieqv leiz nyei mienh, zoux bun yie mbuo maiv duqv zoux kuv nyungc zeiv bun mienh buatc taux Ziouv Yesu nyei en, Ziouv Yesu nyei njang-laangc yiem yie mbuo nyei maengc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv Ziouv nyei baeqc fingx, mv gunv yiem haaix, yiem I^saa^laa^en Deic-Bung fai yiem Ukraine fai yiem Palestine, dongh wuov hnamv Ziouv wuov deix, Ziouv ganh beu goux beu torngv ninh mbuo nyei hmuangv doic, torngv yunh, torngv cang, torngv congx, torngv ziex nyungc, tengx ninh mbuo, mv gunv ninh mbuo zuqc biaux maengc, biaux mingh yiem jienv mv maaih wuom hopv, mv maaih nyanc, mv maaih hopv nyei dorngx, mv maaih dang douz longc nyei dorngx, mv gunv ndongc haaix hmuangx ndongc haaix kouv, Ziouv aac, meih hinc meih nyei njang aengv bieqc ninh mbuo nyei hnyouv, aengv bieqc ninh mbuo nyei lingh wuonh, aengv bieqc ninh mbuo nyei ziangh maengc, bun ninh mbuo zorqv maaih lamh hnamv nyei jauv zanc jienv yiem Ziouv Tin-Hungh, tengx jienv bun ninh mbuo haih jiex duqv mv norm aqc haic nyei qangx. Mv gunv maaih deix oix zuqc bienh jienv hmuangv doic biaux mingh yiem ganh norm deic-bung, suiv mingh yiem ganh norm deic-bung, maiv hiuv waac, maiv zinh maiv nyaanh longc, maiv cong-mengh nyei jauv, maiv dorngx yiem, oix zuqc mbengx jienv yiem, oix zuqc yiem kouv haic nyei dorngx. Mv baac Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh hinc Ziouv nyei domh njang-laangc bieqc taux norm-norm hmuangx nyei qongx, norm-norm hmuangx nyei dorngx, tengx jienv lungh ndiev mienh bieqc hnyouv taux gorngv yie mbuo ei yie mbuo nyei hnyouv zoux, yie mbuo kungx ceux lunc jienv mingh hnangv. Yie mbuo mv haih zoux longx faaux, yie mbuo kungx coqv lunc ceux lunc, zoux waaic jienv mingh. Setv mueiz daaih maaih maengc ndortv camv, maaih nziaamv liouc njiec ndau camv, gox taux Ziouv Tin-Hungh camv, bun Tin-Hungh oix zuqc daaih yienc mv norm baamh gen siepv-siepv nyei, oix bun nyungc-nyungc waaic nyei jauv dingh njiec. Ziouv aac, yie mbuo gengh oix zuqc bangc meih kaux meih hnangv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh dingc daaih nyei za'eix za'gengh haih nyungc-nyungc benx cuotv doix Ziouv Tin-Hungh mbenc daaih wuov. Yie mbuo aengx jangx taux yie mbuo nyei mienh muoz-doic yiem naaiv Janx-Maan Deic-Bung, ninh mbuo ih zanc gengh maaih sic camv haic. Baeqc fingx mienh caux hungh jaa ziex guanh nyei maaih mborqv jaax nyei jauv camv haic. Ziouv aac, yie mbuo mv haih donv ninh mbuo, yie mbuo mv haih dangv ninh mbuo lorqc. Mv baac yie mbuo kungx tov Ziouv Tin-Hungh, dongh Ziouv dingc daaih nyei za'eix yiem tin-dorngh wuov nyungc-nyungc benx cuotv yiem baamh gen. Mv dungx bun yie mbuo baamh mienh dangv zuqc Ziouv nyei za'eix. Mv dungx bun yie mbuo baamh mienh zoux haaix nyungc daaih piatv dongh Tin-Hungh oix mbenc, oix siou liouh mv norm lungh ndiev nyei jauv-louc oc. Ziouv aac, tov juix lungh ndiev bun Ziouv Tin-Hungh, tov juix yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv nyei baeqc fingx mv deix bun Tin-Hungh goux gunv njiec. Ceng Ziouv Tin-Hungh taaih meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng, fin-saeng jiez sin Ziouv nyei baac se mbenc dienv daaih. Ziouv Tin-Hungh duqv ih muonz duqv gorngv taux ziex nyungc ziex nyungc za'gengh longc jienv haic, laengz zingh. Hnangv naaiv mienh muoz oc, ndau wuov ih muonz se dingh nzengc mbuo naaiv dieh norm leiz-baaix muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Laah nor Tin-Hungh ceix fuqv oc, fin-saeng aac, Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei. Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn oc, dingh nzuonx daaih buangh doic. Hnangv naaiv bye bye mienh muoz laah, bye bye mienh muoz. Bye bye oc, baengh orn nyei oc mienh muoz.